Yegguma yi-d-yas yiḍes, ijmeɛ-it-id akk wul-iw. Yegguma yi-d-yas yiḍes, ṭṭfeɣ lǧemɛa d yiman-iw. Yegguma yi-d-yas yiḍes, ttemɛebbareɣ d usummet-iw. Amek ara d-yas yiḍes mi ara iseggex wul-ik? Amek ara d-yas yiḍes mi ara yerwi walleɣ-ik? Amek ara d-yas yiḍes mi ara d-temmektiḍ taluft-ik? Iḍes iṣaḥ-d win ihennan, iḍes iṣaḥ-d win irekden, iḍes iṣaḥ-d win yesteɛfan. Mačči kan d iḍes i yi-iruḥen, limer ad teẓreḍ. Mačči kan d iḍes i yi-ixuṣṣen, limer ad tesleḍ. Mačči kan d iḍes i yi-irewlen, limer ad tḥetceḍ. Mer ččiɣ ul-iw, ad iliɣ am medden. Mer ččiɣ ul-iw, ineẓman ur iyi-ttezmen. Mer ččiɣ ul-iw, d acu ara yi-icewwlen? Kunwi d-yettwalin anda ma tellam, azul, ansuf yis-wen ɣer temlilit n wass-agi, d timlilit anda d-nawi awal ɣef teqbaylit, aladɣa ɣef yiles, ɣef wafus i tt-yettarun, ɣef wallaɣ daɣen i tt-id-yessefruruyen. Yeqqar-as yiwen n umedyaz i yettwassnen zik-nni, wa yeqqar-itt i wayeḍ, neɣ tella d awal kan s umeslay. Ass-agi ad teqqim di lkaɣeḍ, ad tt-id-afen ineggura, tisutiwin nniḍen. Di tedwilt n wass-agi neɣ di temlilit n wass-agi, ad d-nemlal akk d yiwen n urgaz yettwassen d ameɣnas, yesselmed di tesdawit, maca aṭas n wid ur t-yessin ara dakken ixeddem isefra. Yusa-d akkin i l'Atlantique, aṭas n wid i t-yessnen, aṭas n wid ur t-nessin ara, ahat sellen i ṣṣut-is imi iɛedda di ṛṛadyu tis snat di kra n yiseggasen akken d imceggeɛ, u yella ixeddem daɣen dinna d aneɣmas. Wagi d Mass Ɛli Ɛekkac i d-yusan si tmurt n Marikan. Iɛedda-d d inebgi. Ɛli, ad k-iniɣ azul fell-ak, ansuf yis-k ar Berbère Télévision. Azul a Farid, tanemmirt imi tmuddem tagnit akken ad yi-d-tɛerḍem ass-agi ar Berbère TV, aql-i s lferḥ d ameqqran agi d-usiɣ ad mlileɣ yid-wen. S lferḥ d ameqqran i k-nemlal, u d iseɣ meqqren daɣen mi k-id-nemlal, akken i k-d-nenna tazwara, aṭas n wid i k-yessnen ṣṣut-ik kan deg isallen i d-tettawiḍ, i lexbarat daɣen i d-tettakiḍ akkin i l'Atlantique, neɣ mi telliḍ txeddmeḍ zik di ṛṛadyu n tmurt n Lezzayer. Di temlilit n wass-agi, ahat ad nemmeslay deg-s ɣef isefra, ɣef wayen nniḍen i txeddmeḍ. Tazwara kan, tessufɣeḍ-d yiwen n wammud isefra, neɣ recueil de poèmes, umi tsemmaḍ Tafat. Yeffeɣ-d taggara useggas yezrin, 2015, ɣer tuzrigin Ɛeccab di tmurt n Lezzayer. D wagi dɣa ad nwali yid-wen tugna-agi. Uqbel ahat ad nemmeslay ɣef wammud-agi n yisefra, ma tzemreḍ kan ad d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef wid ur k-yessin ara, d anwa-t Ɛli Ɛekkac? Ɛli Ɛekkac, ansi ad bduɣ? Ɛli Ɛekkac d yiwen n umdan i ilulen di tmurt n Lezzayer. Nekk tura aql-i ttidireɣ di tmurt n Marikan, anda sselmadeɣ tutlayt n tefransist dinna. Zik-nni lliɣ xeddmeɣ di ṛṛadyu tis snat, d aneɣmas n ṛṛadyu tis snat n teqbaylit. I wigad i d-isellen zik i la chaîne 2, ahat ur yi-ttun ara. Imecṭaḥ-agi d-yekkren ahat ur yi-ssinen ara, axaṭer ffɣeɣ tamurt aṭas iseggasen ayagi. Syin akkin, am akka twaliḍ, kecmeɣ s annar-agi n tmedyazt, tura ugar n 30 iseggasen ttaruɣ s teqbaylit, ttaruɣ isefra s teqbaylit i teqbaylit. Tanemmirt, Ɛli, akka i d-tenniḍ, tazwara ahat, d acu k-id-yewwin ɣer unnar-agi n tmedyazt, ɣer unnar-agi n wawal akked tira n yisefra? Ih, tura teẓriḍ tamsalt-agi n tira, axaṭer ilaq ad nessefhem, ttaruɣ s teqbaylit tamezwarut, i wakken tameslayt-agi-nneɣ ad tidir, ad teqqim, ur tettmettat ara. ttaruɣ yis i wakken ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ ayen akken xedmen imezwura, imezwura ǧǧan, wwin-aɣ-d tameslayt-agi, slemden-aɣ-tt. Nekk ttaɛraḍeɣ ihi ad tt-ǧǧeɣ i wakken ur tt-ttaǧǧaɣ ara ad truḥ, ad kemmleɣ deg ubrid imezwura, taqbaylit-agi ur tettruḥu ara. Syin akkin, ttaruɣ ɣef wayen ttidiren wid yellan am nekkini, imi nekkini ssefruyeɣ s teqbaylit, ssefruyeɣ i Iqbayliyen di tazwara, i wid yettmeslayen tameslayt-inu, wigad yellan am nekk, syin akkin i yimdanen akken ma llan, axaṭer amdan d amdan, uqbel ad iliɣ d amedyaz d amdan i lliɣ, donc ttmeslayeɣ i yimdanen. Am akka d-nniɣ, ttaruɣ-d ɣef wayen swayes ttḥulfun wid yellan am nekk, d wayen swayes ttḥulfuɣ, i wakken ad d-fkeɣ tamuɣli-inu, ayen ssneɣ, ciṭuḥ seg wayen ssneɣ, ciṭuḥ seg wayen fehmeɣ, imi ulac win ifehmen kullec, ulac win yessnen kullec. Am akka d-nniɣ, i wakken tameslayt-agi daɣen ad teqqim, ur tettmettat ara, axaṭer ma yella yewweḍ-d yiwen lweqt, ma yella nekkni s Iqbayliyen ur nemmeslay ara tameslayt-nneɣ, anwa ad tt-imeslayen? Ihi, d tameslayt-inu, yis i qeddceɣ, yis i xedmeɣ di ṛṛadyu tis snat, zemreɣ ad k-d-iniɣ xedmeɣ yis axaṭer ḥemmleɣ tameslayt-iw, am akken i xedmeɣ yis daɣen i wakken tameslayt-agi ad tessaweɣ amekkan-is gar tmeslayin nniḍen di ddunit. Atan wamek. Ad d-ternuḍ ula keččini taḥjurt-ik akken qqaren ɣer uxxam-nni n tutlayt. Akka, ad d-awiɣ ciṭṭaḥ-nni n wayen umi zemreɣ, ciṭṭaḥ-nni n wayen umi ssneɣ akken ad d-smektiɣ kan, keččini tluleḍ di Lezzayer, tluleḍ di Alger, di Lezzayer tamaneɣt. Ahat tura aql-aɣ deg yiwet n tallit, ad s-tiniḍ i yiwen acuɣer ur tettmeslayeḍ ara tamaziɣt neɣ taqbaylit, ad k-yini, oh, kkreɣ-d di Wehran, neɣ jidda tettmeslay, baba, imawlan-iw ttmeslayen, nekkini Allah ɣaleb ur ttmeslayeɣ, kkreɣ-d di Lezzayer. Tettmeslayeḍ akken iwata taqbaylit-nni taqurant, d acu, amek i d-tufiḍ iman-ik ahat deg umeslay-agi, ad d-iniɣ, tesmektaɣ akken teɣriḍ daɣen le journalisme, taɣamsa, tesɛiḍ tagnit i wakken ad taruḍ neɣ ad txedmeḍ s tefransist neɣ s taɛrabt i wakken ad teččeḍ yes ahat aɣrum, maca tmaleḍ mliḥ ar teqbaylit. Amek i k-d-tusa leḥmala-agi? I tura d tidet, ma twaliḍ akkagi, as-tiniḍ ma yella ur tluleḍ ara di tmurt Leqbayel, iwɛer akken ad tissineḍ tameslayt, lameɛna tella yiwet n tɣawsa, lakul amezwaru d imawlan. Tajmilt tameqqrant i imawlan-iw i yeslemden tameslayt-inu, axaṭer nit ma yella tlemdeḍ tameslayt-inek, anida tebɣuḍ tekkreḍ-d, ur tezmireḍ ara ad tt-tettuḍ. Lawan deg i nettwali kra ad d-iṣubb yiwwas si taddart ar Tizi Uzzu ad yettmeslay taɛrabt. Donc, di temdint n Lezzayer, di tlemmast anida, di lawan-nni, deg iseggasen n 70, 80, ur k-ssawalen ara s yisem-ik, ad k-ssiwlen ay aqbayli, am akken d rregmat, arwaḥ ar dagi ay aqbayli. Ihi nennuɣ, syin i d-yebda, nfaq belli ilaq ad nennaɣ ɣef tmeslayt-nneɣ deg yiwet n tlemmast anida ur yeshil ara lḥal, axaṭer ma ad d-tekkreḍ di tmurt, ulac win ara k-ilaqben, ad k-yini kečč d aqbayli, ad k-id-yergem, i dinna nettwargam, lameɛna d ayen i ɣ-yeǧǧan ihi ad nḥemmel tameslayt-nneɣ. Am akken ad tennaɣeḍ ɣef tudert-inek, ɣef tmeslayt-inek, di tlemmast anida sya u sya zzin-ak-d, yerna ur bɣin ara ad tmeslayeḍ taqbaylit, lameɛna keččini ad tiniḍ d tameslayt-agi inu ad meslayeɣ. Mačči d ayen isehlen. Xaṭer ma ad d-tekkreḍ di tmurt, yeshel ad tmeslayeḍ, ulac win ara k-id-ireggmen, acu akked Leqbayel. Mi ma ad d-tekkreḍ di tlemmast anida wiyaḍ ur ttmeslayen ara, mačči d ayen isehlen. Ihi d ayen i ɣ-yeǧǧan, ifka-yaneɣ, amek ara d-iniɣ, tissas i wakken ad s-nini, ihi ula d nekkni, d tin akken i qqaren, dagi ay yemmet Qasi, ulac awexxer, ad nkemmel i tmeslayt-agi, axaṭer d tagi i d tameslayt-nneɣ. Dagi i ɣ-yeǧǧan i wakken ad tt-nemmeslay s tirrugza, s ttnefxa akken qqaren, ur ttsetḥiɣ ara s tmeslayt-iw, s laṣel-iw, axaṭer ma tsetḥaḍ s tmeslayt-ik, am akken tsetḥaḍ s yemma-k neɣ jida-k, tsetḥaḍ s yiman-ik, mačči d amdan i telliḍ. Atan ihi amek, mačči, amek ara k-d-iniɣ, mačči d ayen isehlen. Wigad i k-yeqqaren, nekk arraw-iw kkren di Fransa, neɣ di Marikan, neɣ di Lezzayer, ur ttmeslayen ara, nekk ad s-iniɣ, agi d lekdeb. Ma tebɣuḍ taɣawsa ad tt-txedmeḍ, aql-i kkreɣ di tlemmast anda ur ttmeslayen ara taqbaylit, lameɛna ttmeslayeɣ. D tagi ttmeslayeɣ ula di tmurt n Marikan, deg uxxam. Ula d agama n twacult neɣ l'environnement familial di Lezzayer, tenniḍ-d imawlan-ik ttmeslayen, yerna aṭas Iqbayliyen i yellan di Lezzayer tamaneɣt, aṭas n inaẓuren, ineɣmasen, wid yettwassnen, des intellectuels. Ma tettruḥuḍ ar tmurt-a deg ussan n imuras, mi tekkreḍ daɣen deg, neɣ laṣel imawlan-ik deg yiwet taddart yettwassnen, i d-yefkan aṭas n wudmawen d iḥesnawen, Ccix Ḥesnawi, Lwennas Xelwi d wiyaḍ. S tidet, akkagi mi ara cfiɣ di lawan-nni mi nettruḥ ar tmurt, nettɣima dinna 3 wagguren, les vacances n unebdu, di tmurt i ten-nesɛedday. Mi ara neqqim di tmurt dinna, am akken din i d-nekker, di Lezzayer d taqbaylit, ad d-taweḍ ar tmurt d taqbaylit, deg uxxam d taqbaylit, yettusemma taqbaylit anda teddi tella. Donc, ma ruḥeɣ ar tmurt, nekkini ma ruḥeɣ ar tmurt, am akken din i d-kkreɣ, xas ur luleɣ ara di tmurt, lameɛna ttḥulfuɣ iman-iw, nekk n dinna, syin i d-usiɣ, d tamurt i yi-ijebbden kter, wala tamdint n Lezzayer. Axaṭer din i ttafeɣ iman-iw, din i llan iẓuran, din i llan lejdud, din i llan imawlan. Tenniḍ-d 30 sna-agi tettaruḍ, almi d aseggas-agi, almi d aseggas yezrin, 2015, akken i d-tessufɣeḍ ammud-agi n yisefra. Nuɣal kan ahat, amek i tebdiḍ tira n yisefra-agi? D acu useggas i d-txedmeḍ asefru amezwaru? Amek i d-tufiḍ iman-ik teddmeḍ-d akka stylo neɣ imru, tserseḍ sufella lkaɣeḍ asefru amezwaru-inek? Tura inspiration-inek. Tura i k-d-iniɣ tamedyazt-agi, ur ẓriɣ amek d-ufiɣ iman-iw tejbed-iyi. Ur tt-isma ruḥeɣ s isefra-agi d isefra i yi-zzuɣren armi d-ufiɣ iman-iw deg unnar. Yella lawan-nni s tidet selleɣ i ṛṛadyu tis snat, am akken daɣen i di lawan-nni cfiɣ, sɛiɣ akken yiwen n wedlis, taktabt tamecṭuḥt i yura Mulud Firaɛun, isefra n Si Muḥend U Mḥend. Dɣa d yiwen d ameddakel n lakul i tt-id-yewwin, seg wasmi i tt-id-yewwi, ǧǧiɣ-tt ɣur-i. Mi d-yenna awi-tt-id, as-iniɣ ad tt-ɣreɣ ciṭṭaḥ, yuɣal dayen isemmeḥ deg-s. Donc, qqareɣ isefra-nni, syin akkin, ad d-iniɣ Slimane Azem iɛawen aṭas, axaṭer lliɣ selleɣ aṭas imiren, la cassette tamezwarut akk i sɛiɣ d ayla-inu n Slimane Azem. Selleɣ i yisefra-nni-ines, ijbed-iyi, syin akkin ayen akk yeḍran di tefsut n 80 daɣen-it, tamsalt yeɛnan idles, tutlayt, d ayen daɣen-it, amek ara k-d-iniɣ, idegger-iyi aṭas ar tira, akken ad d-iniɣ aḥulfu-inu di lawan-nni, lliɣ imir-nni d ilemẓi, lliɣ di lycée, ma tesɛuḍ 17, 18 n sna iseggasen di tefsut n 80, yella wayen akka i d-ijebden. Ihi d ayen akk i d-ijebden, walaɣ akken i daɣen-it, amek ara k-d-iniɣ, ad twaliḍ maḥyaf i yellan ɣef tmeslayt-nneɣ, ɣef yidles-nneɣ di lawan-nni, ayagi d ayen i yi-ideggren akken ad d-lhuɣ s tmeslayt-agi, akken ad aruɣ yis, akken imir tettaruɣ, bdiɣ d asxerbubec akken s tifinaɣ i ttaruɣ kra isefra, zemreɣ ad k-d-iniɣ d isefra, ima d aḥulfu kan, mačči am tura, syin akkin sexdameɣ isekkilen-agi n tlatinit, akka i d-bdiɣ, armi d-ufiɣ iman-iw ciṭ ciṭ, uɣaleɣ ruḥeɣ ṛṛadyu, ttekkaɣ deg yiwet n tedwilt umi qqaren Leqlam Umedyaz, ṛṛadyu tis snat, ketbeɣ kra isefra, armi d syin akkin dayen ijbed-iyi wannar-agi n tmedyazt. Acu useggas anda tekkiḍ tadwilt-agi n ṛṛadyu? Dinna deg useggas, ay dinna deg useggas n 86, 86, qbel ad bduɣ lxedma di ṛṛadyu tis snat di 87, deg useggas n 86. Lliɣ mazal-iyi di tesdawit, dinna qrib d aseggas wis tlata di tesdawit n Lezzayer. Lliɣ d anelmad imiren. Acu k-yeǧǧan armi d 2015 akken ad d-yeffeɣ wammud-agi isefra neɣ recueil de poèmes umi tsemmaḍ Tafat? Ayɣer? Tanemmirt, yiwen usteqsi yesɛan azal meqqren, imi teẓriḍ am akken i d-iniɣ, nnig 40 iseggasen seg wasmi tewwi Lezzayer timunent, ulac tuffɣa wi d-yessufuɣen idlisen neɣ tiktabin yeɛnan tamedyazt neɣ tira n teqbaylit, imi kullec s tṛumit, s taɛrabt. Nekkini imiren i tmi ttaruɣ, ur xemmeɣ ad d-ssufɣeɣ, ttaruɣ kan, syin akkin gma-tneɣ Remḍan Ɛeccab, i d-yessiɣ Ɛeccab, i yi-mudden tagnit, mi meslaɣ akked-s, yenna-k ad d-nessufeɣ isefra-agi. I tazwara ufiɣ ulac win i yi-d-yennan ad t-id-ssufɣeɣ, nekk daɣen ur qellbeɣ ara. Zemreɣ ad k-d-iniɣ akken mi ttaruɣ, ur d-yelli ara di lbal-iw akken ad t-id-ssufɣeɣ d adlis neɣ d ammud isefra. Xedmeɣ yiwen uḍebsi, un CD n tmedyazt d isefra. Syin akkin, mi d-ufiɣ, mi tettunefk tegnit, ufiɣ-d win i yi-iɛawnen d akken amek ad ten-id-ssufɣeɣ. D anect-agi i yeǧǧan ur d-ssufɣeɣ ara uqbel, imi am akka i d-nniɣ di lawan-nni deg iseggasen n 80, 90, ulac wi d-yelhan ad d-issufeɣ idlisen s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, ttufɣen s tṛumit neɣ s taɛrabt, ulac tignatin. Même les éditeurs, neɣ amek i sen-qqaren, ad sen-tawiḍ akka manuscrit, ad s-tiniḍ wacu xeddmeɣ, ad k-yini ad t-id-nessufeɣ, ahat ulac wa t-yeɣran. Akkagi, imiren ittusemma tamsirt-nneɣ tettwaḥqer, ulac wi d-yelhan yis, donc d anect-agi yeǧǧan ur d-yeffiɣ ara imiren. Nekk daɣen mi d-ffɣeɣ si tmurt, daɣen i tbeɛdeɣ ɣef tmurt, di tmurt n Marikan, ulac win ara k-id-yessufɣen s teqbaylit. Ittusemma aṭas n tsebbiwin i yeǧǧan armi d tura, armi tettunefk tegnit akken ad d-yeffeɣ. Mi d-tenniḍ dɣa imar-nni ulac wi d-ilhan akka di tutlayt-nneɣ, tettwaḥqer, ur ẓriɣ ara di tallit-agi n tura, uqbel ahat ad nuɣal ar wayagi, amek i tettwaliḍ tikli neɣ asurif-agi d-telḥa tutlayt ama d tamaziɣt neɣ d taqbaylit di tmurt n Lezzayer neɣ di Tmazɣa s umata, amek i twalaḍ liḥala-ines akka tura, ma tewwi-d aquddim ar zdat? Tura, ma twaliḍ ayen i d-yetteffɣen tura, d ayen yessefraḥen, imi ad tteffɣen idlisen, ad tteffɣen isura, aṭas n tɣawsiwin ara d-yetteffɣen, ayagi, ad twaliḍ, ma akken qqaren, isura s teqbaylit i tilivizyu, zik-nni d awezɣi ad twaliḍ dessin animé s teqbaylit, imiren ulac-it. Ayagi, yeɛni, lḥaǧa yeɛnan, anu qqaren, yeɛni, la quantité, d ayen yellan. Tura teqqim temsalt la qualité daɣen, d lḥaǧa nniḍen, axaṭer ass-agi mačči menwala kan akken ad d-ssufɣeɣ adlis, ad xedmeɣ asaru, ilaq ad tiliḍ tessneḍ lḥirfa-nni, mulac d aserwet kan. Ayagi daɣen d yiwet n temsalt i ilaq imusnawen ad d-lhun yis, ad sɛeddin deg uɣerbal, mačči ayen akk yettemcalen d ddheb akken qqaren Iṛumyen, tikwal am temsalt-nni ucebcaq, ma yili d ilem ixeddem aṭas lḥess, ma yili yeččur, alors tikwal yella wayen yelhan, yella wayen n dir. Tura, ayagi d ayen i d-yetteffɣen. Tura daɣen tella temsalt nniḍen, wid i d-yelhan, yeɛni lɣaci tura. Semmeḥ-iyi kan, ad d-greɣ kan gar tacciwin, ayen akka d-qqareɣ, ahat ur nesɛi ara ar ɣur-neɣ nekkni idles-agi n télévision d cinéma, la culture audiovisuelle, ahat almi d iseggasen-nni kan 90, ad d-tafeḍ kan documentaire neɣ un film s tmaziɣt, ahat ilaq tikli ar zdat, ma nmuqel ar Iṛumyen, ar Imarikaniyen, ar wiyaḍ. S tidet, imi isura imezwura twaliḍ i d-yeffɣen, Adrar n Baya neɣ Macahu, isura wigad imezwura i d-yeffɣen, yettusemma, imusnawen am Bugermuḥ neɣ Meddur, wigad i yettwassen d irgazen n ssinima, neɣ Belqasem Ḥeǧǧaǧ, mi llan wiyaḍ ur ɣrin ara ssinima, ass-agi ad d-ssuffɣen isura, ayagi, amek ara d-iniɣ, yelha ad txedmeḍ i teqbaylit, lameɛna ilaq ad tesɛuḍ tamussni. Am temsalt n tɣamsa, le journalisme, ma ur d-teffiɣeḍ ara si tesdawit, l'école de journalisme, d aserwet kan. Aṭas ass-agi i qqaren nekkini d aneɣmas, d ajournaliste, netta ur yeẓri ara amek ara yaru isalli, yeɛni s temsirt n tɣamsa neɣ le journalisme, agi d ayen ur nlaq ara. Yettusemma bnadem ilaq ad yili, mačči d tin akken i s-yenna Fellag, yakk Izzayriyen uɣalen d imécaniciens, ha? Ilaq ad tiliḍ bab lḥirfa. Donc, ayagi d ayen ur nlaq ara. Ilaq ad tesɛeddiḍ, ad tessifeḍ deg uɣerbal. Deg uɣerbal. Ayen yelhan ad iɛeddi, ayen akken ma yeqqim berkuksen ad terr di rrif. Ciṭ, ciṭ, ad yili ubeddel. Ciṭ, ciṭ, ilaq ad yili ubeddel. Ilaq lɣaci, ilaq ad ɣren. Ma ur tessineḍ ara, ruḥ ar wid yessnen, ad k-d-mlen, i wakken, axaṭer neɣ mulac ad nesserwat, ass-agi aṭas ara d-yessufuɣen, yella wayen ur ttqadaren ara les normes-nni scientifiques, yeɛni tussna, ilaq imusnawen, mačči kan menwala, mi t-id-ssufɣeɣ dagi, neɣ akked gma-tneɣ Remḍan Ɛeccab, netta d amusnaw di tmeslayt n tmaziɣt, di teqbaylit. Donc, d ayen i iɛawnen aṭas, ur t-xdimeɣ ara kan weḥd-i, axaṭer ilaq win ad t-iwalin, llan les corrections, ilaq amusnaw yessen lxir, ay imel ayen ur ssineɣ ara, nekk daɣen ad d-lemdeɣ sɣur-s. Akka i ttwaliɣ nekk timsal. Ad nuɣal ar wayen i k-id-ggren i wakken ad d-taruḍ asefru, les sources d'inspiration. Ur ẓriɣ ara ma tiliḍ akka deg uxxam neɣ deg ubrid, ad k-id-yas ad txedmeḍ asefru ɣef albaɛḍ isental neɣ ɣef albaɛḍ les sujets. D yiwet n temsalt, amek ara k-d-iniɣ, i iṣeɛben aṭas, axaṭer amek ttwaliɣ nekkini, mačči nekk i yettarun asefru, d asefru i yettarun. Tfehmeḍ amek? Tusemma, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ kan akka, ad s-tiniḍ ad ssefruɣ ɣef yiṭij neɣ ɣef yigenni. Ilaq d iṭij-nni ad k-id-gren ad tessefruḍ fell-as ɣef leḥsab n l'inspiration. D ayen akken ḥulfaɣ nekkini s yisem-iw d amdan, d ayen akken ḥulfan yimdanen yellan am nekk, d arraw n tmurt-iw, axaṭer ma tettaruḍ, mačči d ayen kan teddreḍ keččini, d ayen i iḥuzan wiyaḍ, wigad yellan am keččini, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ. Neɣ d ayen ttwalin wiyaḍ ur zmiren ara ad t-id-inin, kečč ad t-id-tiniḍ. Akka, d ayen ttwalin wiyaḍ, ur ssinen amek ara t-id-inin, kečč ad tɛerḍeḍ, axaṭer daɣen tikwal s teqbaylit ma k-yini asefru, yettusemma ad tt-id-yessefru. Mi llant tikwal, taluft-nni ur s-yezmir ara usefru, mačči di kra d-yessefruy. Ad yeɛreḍ ad d-imudd ciṭ n tafat kan akkagi, ur zmireḍ ara, tzemreḍ ad taruḍ yiwwas ɣef usigna, azekka-yin ad taruḍ ɣef yiṭij, mačči d kečč i iḥekmen, ilaq ad d-as l'inspiration-nni, ad d-as nnefḥa-nni, n wayen akken swayes tḥulfaḍ i k-iḥuzan, ad t-id-tessufɣeḍ, ad d-yeffeɣ d asefru. Yeɛni di ccɣel, mačči d ayen kan isehlen. Melmi ara taruḍ, neɣ amek ara taruḍ, ur tezmireḍ ara ad tḥekmeḍ. D asefru-nni i iḥekmen deg-k. Netta ad k-yawin akken i s-yehwa, akken ad d-yeffeɣ. D yiwet n temsalt, win yettarun ur yezmir ad tt-yefhem, axaṭer nit mačči d ayen d-yettasen seg-s. Tikwal ad teqqimeḍ, ulac acu ara d-tiniḍ. Tikwal yella wacu ara d-tiniḍ. Tenniḍ-d deg useggas n 1994 i teffɣeḍ di tmurt n Lezzayer, deg yiwet n tallit qerriḥen, ḥercawen, i teffɣeḍ ɣer tmurt n Marikan. Lɣerba, yebɛed nezzeh lḥal ɣer dinna, yerna di tallit-nni ulac akka ttawilat-agi n tura, le Skype neɣ d ayen nniḍen, ad tiliḍ en contact, ahat ṛṛadyu tis snat, ssawalen-ak, tettakeḍ-d isallen yeɛnan dinna ahat Marikan. Tettuɣaleḍ-d si tikkelt ɣer tayeḍ. Tɛeddaḍ ar Tizi Uzzu, twalaḍ liḥala-ines, ladɣa deg iseggasen-agi ineggura, gar 2000 almi d iseggasen-agi akk ineggura. Tewwiḍ-d asefru. Acu k-iggren ad txedmeḍ annect-nni? Wwiɣ-d asefru ɣef Tizi Uzzu, axaṭer tura ma asefru ɣef Tizi Uzzu, asefru ɣef Tizi Uzzu, lameɛna acḥal n temdinin am Tizi Uzzu i yellan di tmurt-nneɣ, yettusemma Tizi Uzzu, axaṭer d tinna, d tin i d tamurt-iw, syin i d-kkan imawlan-iw, lejdud-iw, yettusemma iẓuran-iw din i llan. Iqerḥ-iyi wul-iw mi walaɣ amek tella Tizi Uzzu, nekk axaṭer ssneɣ Tizi Uzzu zik asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, d aqcic meẓẓiyen, nettruḥu ɣef uḍar si taddart ar Tizi Uzzu, walaɣ ttjur-nni akk, eucalyptus i yellan anda akka bnan tasdawit, ass-agi ibeddel akk wudem-is, lɣaci beddlen, tawennaḍt tbeddel, walaɣ ammus, aṭas n tɣawsiwin ur nessefraḥ ara. Llant daɣen tɣawsiwin yessefraḥen, axaṭer tura bnadem, yella wayen yelhan, yella wayen ixuṣṣen, lameɛna nekkini s tmuɣli-inu, walaɣ aṭas n tɣawsiwin i ixuṣṣen, donc mi d-mmeslayeɣ fell-asent, mačči i wakken ad d-wteɣ di Tizi Uzzu, bɣiɣ ad beddleɣ ayen akken yellan i wakken ad t-rreɣ yelha. Ma tafeḍ ammus, ad tekkseḍ ammus-nni, ad t-tḍummeḍ, akken ad tizdig teswiɛt. Atan yiswi-inu, axaṭer aṭas n lɣaci akkin, atan tewteḍ di Tizi Uzzu, tewteḍ deg-neɣ, mačči d tiyita. Nniɣ-d ayen yellan, mačči nekk i d-yennan, yeɛni, mačči nekk i d-yewten. Ma tɛeddiḍ deg ubrid, ad tafeḍ tursaḍ, ad tafeḍ agudu. Agudu-nni mačči nekk i t-id-yewwin, atan dinna. Twaliḍ s wallen-ik, walan-t akk medden. Yettusemma ayen akkenni ur nessefraḥ ara, bɣiɣ ad t-kkseɣ i wakken ad twenneɛ tegnit. Iqerḥ-iyi wul-iw, axaṭer nit, am akka i k-d-nniɣ, d yiwet n temdint nḥemmel aṭas, d tamurt-nneɣ, donc d ayen i yi-iḥuzan. D yiwen usefru ɣef Tizi Uzzu i yellan deg wammud-agi amaynut n Ɛli Ɛekkac, Tafat, ɣer tuzrigin Ɛeccab. Ad ken-ǧǧeɣ kan ad s-d-teslem, acku yexdem-it deg yiwen uḍebsi neɣ deg yiwen n CD, yerna-yas ciṭ n uẓawan, ad d-nuɣal dɣa ad d-nesqerdec fell-as. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i usefru-agi ɣef Tizi Uzzu s yiles akked ṣṣut n Ɛli Ɛekkac. A Tizi Wezzu, mačči akka i ɛuddeɣ ad teḍru. A Tizi Wezzu, Rebbi ireffed yesrusu. A Tizi Wezzu, ass-a tuɣaleḍ d agudu. A Tizi Wezzu, yeɣli ujeǧǧig n wuzzu. Am zal am yiḍ tsekreḍ, yernu s lkif tzeṭleḍ, lɛar deg-m d aɛemmer, seg wasmi m-kksen leqder, adrim yerra amdan d ulli, yeɣli-d lbexṣ ur nebni. Deg-m ttɛerrin timɣarin, yernu ssaggaden tiḥdayin, di yal azniq i ttandin, am uglaf ara k-d-zzin, ur ttaggaden, ur ttqilin, seg umsebrid ara iɛeddin. Izan fell-am ttzenzunen, deg-m negrent tmerqmin, ifḍisen zgan sṭenṭunen, ulac annar ur bnin, deg-m negren ijeǧǧigen, d icebcaqen i d-ittemɣin. Lɣaci-m beddlen ssekka, yal wa ansi d-yusa. Tarwa-m d taberranit tura, s wiyaḍ i teɛmer lḥeḍra, deg uzniq neɣ di lqahwa, d taɛrabt i heddren ass-a. A Tizi Wezzu, kkren-am s ahuddu, kemm iquzmen rrṣaṣ s weẓru. A Tizi Wezzu, ziɣ izdeɣ-aɣ burekku, d mmi-m i kem-izzenzen s duṛu. A Tizi Wezzu, am ass-a ammus am yebru, nezga yis-m i nettargu. A Tizi Wezzu, amcum fell-as ad neddu, tarwa-m ad tekker i uzaglu. A Tizi Wezzu, anza n lejdud ad d-ittuɣu, ur d-yewwi ara ad neknu, a Tizi Wezzu. Liḥala n tmurt ɣef temdint n Tizi Wezzu, Ciṭ ciṭ ad tbeddel udem, acku akka i ttilint akk temdinin neɣ tiɣermiwin s umata, tetteddu ɣer zdat, u amedyaz neɣ win yettarun, win daɣen i yeggaren tamawt, un observateur ma iwali akkagi, ayen ad d-yessers di lkaɣeḍ, ama yenna-t-id d asefru neɣ d aḍris i d-yura, un texte neɣ un article di tɣamsa, iswi-ines i wakken ad yeqreḥ imdanen, neɣ wi teɛna temsalt, i wakken ad tt-beddlen. Nesla-d dɣa i usefru-agi, Ɛli, yella deg-s uẓawan, ur ẓriɣ ara amek i k-d-tusa tikti-agi, d wanwi daɣen i txeddmeḍ deg usrusu n la musique, lmusiqa akked yisefra-inek. Dɣa asefru-agi, Tizi Uzzu, dɣa d gma-tneɣ Lwennas Xelwi, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, imi yettekka, yusa-d, xas ulamma yella yeɛya cwiya, yella yuḍen, wwiɣ-t-id armi d studio, ixdem-d, iqeṣṣer-d cwiya s umundul-ines, akken ad d-imudd ccbaḥa i usefru. Donc, wwiɣ-d asefru s ṣṣut-inu, syin akin rniɣ-as-d talɣa n lmuziga n Lwennas Xelwi, icebbeḥ-d asefru-agi, axaṭer netta tamedyazt akked lmusiqa, d ayen yelhan ma ad dduklen akkenni, dɣa tusa-yi-d tikti-agi akken ad d-rnuɣ ccbaḥa n lmuziga i tmedyazt. Asefru-agi yella di yiwen n CD neɣ aḍebsi amaynut i tettheggiḍ akka tura, anda tessawḍeḍ deg-s di lxedma? D yiwen uḍebsi amaynut, yettusemma atan nebda kan ccɣel akken deg studio, mazal yella kra n lxedma deg-s, ssarameɣ ahat ad d-yeffeɣ sya ara nebdu i d-iteddun, ma yella nezmer, ɣef leḥsab n lxedma d wayen umi ssawḍeɣ. Tanemmirt. Ad d-smektiɣ di 2001, neɣ di 2001, i d-txedmeḍ aḍebsi-agi, dɣa tuget n yisefra i yellan deg wadlis-agi Tafat, llan daɣen di CD-agi. Amek i tmugren lɣaci, amek i yelḥa, ma acu les échos neɣ tiɣri i d-yuɣalen ar ɣur-k, neɣ anza i d-yuɣalen ar ɣur-k? Tura wigad i s-yeslan abeɛda, axaṭer tmuddeɣ-t ɣer Radio Tis Snat, sɛeddan-t-id di Radio Tis Snat, iɛedda. Donc, ur t-tzenzeḍ ara akkagi, ur yeffiɣ ara akka bac i t-id-aɣen medden? Ur yeffiɣ ara, tura ad d-uɣaleɣ ɣer temsalt-agi, donc, iɛedda-d daɣen di Radio Tizi Uzzu. Tura mi t-id-ssufɣeɣ, nekkini ssufɣeɣ-t-id axaṭer ḥemmleɣ tamedyazt, ad t-id-ssufɣeɣ. Syin akkin, mi ruḥeɣ ɣer tmurt, ẓriɣ dinna yiwen l'éditeur, bon, d-qqareɣ isem-is, yettwassen. Wwiɣ-as-t akkagi, nniɣ-as atan xedmeɣ-d asefru, isem-is aḍebsi n tmedyazt. Yenna-k eǧǧ-it-id ɣur-i, ruḥeɣ ɣer la mairie, wwiɣ-d yiwen lkaɣeḍ stenyaɣ-t, ǧǧiɣ-t ɣur-s akked uḍebsi-nni. Seg wass-nni, ur iban amek ma iḍeqqer-it neɣ acu, imi am akken teẓriḍ tura, taluft tameqqrant deg usuffeɣ, ama di ccna n teqbaylit neɣ n tmedyazt, yettusemma ass-agi, wigad i d-issufuɣen, amur ameqqran, mačči d lḥirfa-nsen, ad yili ixeddem ayen nniḍen, syin akkin ad tt-id-issufeɣ, ad iwali ma yella ad t-yezzenz, ma yella as-d-awi iṣurdiyen, ad t-id-issufeɣ, mais mačči d imdanen i d-yelhan d yidles, axaṭer lukan isel i yisefra-nni ur ten-ifehhem ara, ur yessin ara lqima n tmedyazt-nni neɣ lmusiqa-nni. Donc, ɣef annect-agi, nekk daɣen ur qellbeɣ ara bac kan akka ad t-qqareɣ kan akka i menwala. Fkiɣ-t aṭas i imeddukal wid ssneɣ, fkiɣ-asen aḍebsi-agi, wid i s-yeslan yeɛǧeb-iten, yeɛni mačči i t-id-yennan, tzemrem ad s-tsellem daɣen, ad tefkem ṛṛay-nwen. D ayen swayes ferḥeɣ, imi daɣen d yiwet lxedma, mačči weḥd-i kan i tt-xedmeɣ, dɣa ad tafem deg uḍebsi-agi, la maquette-agi, d gma-tneɣ Ṭaher Bukerwi, c'est un artiste peintre i ixedmen la peinture-agi d aṭablu-ines. Llan daɣen les musiciens, gar-asen gma-tneɣ Fateḥ Qasi, d Henni Ḥaced, des musiciens, akked yiwen daɣen, d amarikan i ixedmen les arrangements. Tezmer lxedma, mačči weḥd-i kan i t-id-xedmeɣ. D yiwen, amek ara d-iniɣ? Di Marikan i teskelseḍ, i t'enregistré? Di Marikan, xedmeɣ-t di la Californie, di Berkeley, xedmeɣ-t di 2001. Voilà, donc, amek ara d-iniɣ, d lxedma, yeɛni xedmeɣ-t i teqbaylit, s teqbaylit, atan yiswi-inu, ur t-xdimeɣ ara akken bac akken ad t-zzenzeɣ neɣ ad xemmeɣ akken, yettusemma, nekkini iswi-inu, lukan d-rriɣ kan ayen akken xesreɣ deg-s, akka d-xedmeɣ wayeḍ, dagi d iswi-inu, mais bon, nekkini xas xesreɣ deg-s, ur d-rriɣ ayen akken i ṣerfeɣ, mais nekkini xedmeɣ-t i teqbaylit, mazal ttheggiɣ wagi nniḍen daɣen, ssarameɣ ad d-yeffeɣ i tegnatin nniḍen, nẓer amek ara teddu teswiɛt. Di lehna, ammud-agi n yisefra, tsemmaḍ-as Tafat. Acuɣer Tafat i d as-tsemmaḍ? Tafat, yiwen usteqsi s wazal-is, akka i s-nnan zik-nni, acu tebɣiḍ ay adrar, yenna-yas d tafat. Axaṭer ma twaliḍ am akka i d-nniɣ, aṭas n tlufa i nettidir, ama, yeɛni, ama nekkni s Iqbayliyen neɣ s Izzayriyen, yeɛni s timezdaɣ n Tmazɣa, aṭas ama deg wayen yeɛnan idles, tadamsa, lɣerba, inig, aṭas n tlufa i ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ ciṭṭaḥ abruy n tafat i wakken ad d-neffeɣ si tlufa-agi deg nella, yettusemma tafat d asirem, tafat d tudert, d ddunit, ulac win ur nḥemmel ara tafat. F annect-agi semmaɣ tafat, ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ ciṭ usirem akken ahat ad neffeɣ si ṭṭlam ar tafat. Tafat-agi daɣen d yiwen usefru icebḥen nezzeh i yellan deg wammud-agi. Yella daɣen di lsidi-agi neɣ deg uḍebsi-agi d wis 10 zdaxel-ines. Dagi daɣen tzemrem ad tafem zdaxel n wammud-agi isefra, imi ad d-smektaɣ i tikkelt nniḍen, ɣer tuzrigin Ɛeccab, ad tafem bla ccek di temkarḍiyin, neɣ les librairies di tmurt n Lezzayer, akka di Tizi Uzzu, di Tizi Uzzu, di Bgayet, di Lezzayer ur t-ufiɣ ara ssaɛt-agi, ur ẓriɣ acimi, mais di Tizi Uzzu yella dinna, di temdint n Tizi Uzzu, yella daɣen wigi i d-yennan yella di Bgayet. Wigi d-llan di tmurt iḥemmlen taqbaylit, bɣan ad ɣren tamedyazt, ad t-afen dinna. Abeɛda inelmaden n tesdawin yeqqaren tamaziɣt, neɣ iselmaden yesselmaden tamaziɣt daɣen. Mi tzemrem ad d-tḥawcem neɣ ad tqelbem s zdaxel kra n yimeslayen ahat ur ten-nessexdam ara di tudert-nneɣ n yal ass, newwi-d imeslayen seg wanda nniḍen, uɣalen ṭṭfen amḍiq n kra n yimeslayen, xas ma yella llant kra n tudrin neɣ kra n tamiwin anda ten-ttmeslayen. Dɣa deg usefru-agi tafat, d ahat d ambaddal n yimeslayen gar tafat akked tillas. Tallest, llan wid yeqqaren tillas, d ṭṭlam. Wigi, akka, d ayen i k-d-nniɣ, nettawi-d seg wanda d as-tiniḍ i yiwen tillas, akin wallah ma ẓriɣ, imi as-tiniḍ ṭṭlam, ah, ṭṭlam. Ihi, d ayen, bac kan ad d-fkeɣ, ad d-sfehmeɣ ciṭṭaḥ, nekkini taqbaylit i sxedmeɣ, d taqbaylit i d-lemdeɣ s imawlan n lejdud, axaṭer tura ass-agi, d tidet llan imeslayen-agi imaynuten, ayen umi qqaren néologisme, ilaq amedya amaynut-agi, amaynut, tasertit, tadamsa, igi akk nessexdam-iten di ṛṛadyu tis snat akken akk i d-nekkar deg-sen. Lameɛna llant tikwal ma yili ameslay yella ssexdamen-t imawlan-nneɣ, yeɛni d taqbaylit-nni n ṣṣeḥ, acimi ad nruḥ ad d-nawi imeslayen nniḍen, alors nekkni nesɛa-ten di tmeslayt-nneɣ. Ihi nekkini ɛerḍeɣ ad d-awiɣ taqbaylit am akken i tt-ḥefḍeɣ, am akken i tt-lemdeɣ s imawlan-iw, i tegnatin anida ur ufiɣ ara awal s teqbaylit, ulac-it i teqbaylit, ad t-id-awiɣ ansi nniḍen, i wakken ad d-iniɣ ayen akkenni bɣiɣ ad d-iniɣ. Lameɛna ɛerḍeɣ ad d-awiɣ taqbaylit am akken i tt-ssneɣ, am akken i tt-lemdeɣ s imawlan-iw, lejdud-iw, am akken i s-selleɣ s imɣaren n zik, ɛerḍeɣ. Axaṭer ma ur tt-id-newwi ara, ad temmet, ad ruḥen, ma akka ad d-tiniḍ tillas, aṭas ur nessin ara, kini ṭṭlam, alors, awal tillas yella, acimi ad sxedmeḍ ṭṭlam? Xas ulamma yelha ad txedmeḍ tikwal ṭṭlam, ilaq ad tettuḍ belli d tillas i d ṭṭlam, ṭṭlam i d tillas, ayagi d ayen ilaq ad t-yissin umdan. Ad ken-ǧǧeɣ dɣa ad teslem i usefru-agi dɣa s ṣṣut n Ɛli Ɛekkac, d tafat i icebḥen nezzeh, sin ɣur-s ad nuɣal ar ɣur-wen. Ceɛleɣ tacummat di tlemmast n yiḍ, tefsi-yi tcummat tuɣal akk d nnfiḍ, tillas taberkant teɣli-d am cettiḍ. Iḍ ɣezzif, tacummat tefsi. Iḍ ɣezzif, tafat texsi. Iḍ ɣezzif, mačči d izri. Nudaɣ tafat deg urebbi n tillas. Nudaɣ tafat iḍ d wass. Nudaɣ tafat iɛedda useggas. Nudaɣ fell-as deg uzal qayli. Nudaɣ fell-as seddaw tziri. Nudaɣ fell-as anida tettili. Ṭṭafareɣ s wallen lecqayeq n tewwura, ahat tafat ad d-tesɣers ar berra. Ṭṭafareɣ s wallen lecqayeq n tewwura, anda tella teftilt ad s-zziɣ tura. Tafat ur d-tḍall, tawwurt tzemmem, rjiɣ acḥal, ifukk usirem. Qqimeɣ am uderɣal yeddren s yilem. Acimi ulac tafat? Yella wi tt-yukren? Acimi ulac tafat? Yella wi tt-iḥebsen? Acimi ulac tafat? Yella wi tt-isnegren? Ṭṭlam yesseɣli-d tugdi, ur teẓriḍ d acu d-yewwi. Ṭṭlam yesseɣli-d tugdi, ur teẓriḍ ar melmi. Ṭṭlam yesseɣli-d tugdi, ur teẓriḍ s anda yettawi. Amek ara naf tafat ma yella ɣur-neɣ ur telli? Amek ara naf tafat ma yella s ṭṭlam ara tt-nnadi? Amek ara naf tafat ma yella ass ur t-nessuli? Anwa yeddren di txidas? D aɣerda izedɣen tillas. Anwa yeddren di tillas? D wi tturaren tiddas. Amek i tessusmem? Tafat teffeɣ seg wass. Anda-t wul-nwen? Iṭij yemger ugar useggas. Nekk ur tedduɣ yid-wen, tafat ad nadiɣ fell-as. Nekk ur tedduɣ yid-wen, tillas tɛedda tilas. Nesla-d i usefru-agi icebḥen nezzeh, Tafat, ahat teslam-d deg-s tira-ines, neɣ anamek n tira, aɣanib daɣen, le style n tira, ahat aṭas n wid i yuɣen tannumi tamedyazt ttfakkan yakk s yiwen usekkil, akken qqaren la rime neɣ lqafya i ssawalen s taɛrabt. Deg usefra-agi n Ɛli Ɛekkac, nettaf-d ahat yemgarad wayen nniḍen. Ur ẓriɣ ara keččini tamuɣli-inek ar wannect-agi, Ɛli Ɛekkac, di tira-agi, d acu uɣanib i tessexdameḍ, d acu le style, amek i tettaruḍ? Tura, am akken teẓriḍ, di tmedyazt n teqbaylit, llan les styles, ad tafeḍ style classique n zik, am akken ixeddem Si Muḥend U Mḥend, syin akin nulfan-d les styles, ad tafeḍ ama d Muḥya, neɣ d Ben Muḥemmed, neɣ d imedyazen n tura ttarun, yeɛni, le style nniḍen gar ayen umi qqaren tamedyazt yemṣaban, yeɛni, anda tella la rime, anida umi qqaren la poésie libre, yeɛni, tamedyazt n tlelli. Nekkini, tikwal, c'est-à-dire, ur zmireɣ ad d-iniɣ ḍefreɣ kan yiwen ubrid akka, tikwal ɣef leḥsab usefru, yella win usefru anda ad d-yeffeɣ yemṣaba, lameɛna ttwaliɣ daɣen mačči kan, ur tettruḥuḍ ara kan d la rime-nni kan, axaṭer yella lmeɛna, tella la métaphore, les images, nekkini ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ akkin akka d imeslayen n teqbaylit, llan isefra daɣen wezzilen, llan isefra ɣezzifen daɣen, ɣef leḥsab n taluft. Tura ma tebɣiḍ ad yi-d-fkeɣ akka yiwen umedya, am wagi, asefru-agi umi qqareɣ azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ, tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ, s abrid ad d-yuɣal wuɛwij, s asirem ad d-yili waggaḍ, ur ttarrat azekka d aẓekka, kunwi yesmundlen ass-a, yewwi-d ad tbeddel ssekka, ad aɣ-ffɣent tirga, iniɣem ad teffeɣ twekka, d nnuba-s ad d-tezzi ssaɛa. D nnuba-s ad d-tezzi ssaɛa. Am akka tettwaliḍ dagi, donc, iṭij, asemmaḍ, yettfeǧǧiǧ, ablaḍ. Donc, yella wanida iḍfer rythme, yella wanida mačči kan axaṭer ad truḥeḍ snat tseddarin, tlata, ɣef leḥsab. Nekkini ur ḍfireɣ ara kan yiwen lqaleb, imi fkiɣ-as tilelli i usefru, ur t-xniqeɣ ara, ur t-qqineɣ ara, axaṭer nit ma as-tefkeḍ akkenni yiwen lqaleb, c'est que tenɣiḍ asefru-nni, ttakeɣ-as tilelli, amefruḥ, ad yafeg, akken d-yeffeɣ akken. Ur ḍfireɣ ara kan yiwen akkagi, yeɛni lqaleb kan akken ad d-ɛawdeɣ, ad ttɛawadeɣ i yiɣsan asewwi akken qqaren, ttakeɣ-as tilelli i usefru ɣef leḥsab n tiktiwin. Kul tikkelt amek ad d-yeffeɣ, tikwal ad d-yeffeɣ akka, tikwal ad d-yeffeɣ akka. Ula daɣen di isefra-inek ad t-naf am akken yella yizen zdaxel, un message, ad tebduḍ d taluft ahat, sin ɣur-s ad tkecmeḍ di telqey, à la fin, ar taggara maḍi, ad naf am akken yeffeɣ-d, yufrar-d. D tidet, axaṭer nit ma ad tebduḍ, ad tt-id-tebduḍ si tciṭṭuḍ, seg uqerru, ama d iḍarren, ilaq ar taggara ad d-temmeslayeḍ ɣef taluft-nni, ayen twaliḍ ayen yellan, syin akin ar taggara ad d-tmuddeḍ tikti-inek, d acu d tifrat. Xas ur d-tafeḍ ara tifrat, lameɛna ad txemmemeḍ amek ara d-tafeḍ tifrat, ad d-tefkeḍ asirem, axaṭer ma tɣelqeḍ akk tiwwura, win ara d-islen ad k-yini, ihi, acu akka ɣ-d-tenniḍ, keččini acu akka d-temliḍ. Xersum, ad s-temleḍ abrid, ad s-tiniḍ tura muqel keččini anwa abrid i yessufuɣen, nekk atan nniɣ-ak-d abrid-agi ur yessufuɣ ara, ahat d wagi, kečč tura xemmem, yeɛni ad teǧǧeḍ amdan ad ixemmem akken s yiman-is ad d-yaf tifrat. Ur s-temmaleḍ ara acu ara yexdem, axaṭer nit d acu i nekkin ad s-mleɣ i wayeḍ d acu, nekk d amdan am wiyaḍ, nekk ad d-iniɣ acu ttxemmimeɣ, syin atan sin iberdan. Ma tḍefreḍ wagi, atan anda ara k-yessufeɣ, ma tḍefreḍ wagi, anda ara k-yessufeɣ. Tusma ad ɛerḍeɣ ad xemmemeɣ akken ad d-afeɣ tifrat i taluft-nni. Ur d-ttafeɣ ara tifrat, axaṭer mačči d ayen isehlen, lameɛna ad xemmemeɣ i tifrat. Ad d-tefkeḍ tikti-inek s tmuɣli-inek keččini. Akka. Yella wagi daɣen, ma twalaḍ Paris, ma twalaḍ daɣen style nniḍen daɣen, wagi, Paris mačči d tinna les cartes postales, Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel, Paris d amɣid n Boulevard Barbès, Paris d abrid n wi ǧǧan tarwa-s, Paris d ṣṣdid yebḍan ul d tasa-s. Paris mačči d tinna les cartes postales, Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel, Paris d tazmert-nni n Uqbayli yettwazenzen, Paris d tidi n Ufriqi yettwaɣellten, Paris d aburjwazi d uɛebbuḍ-is yesseblaɛen. Syin akin ad kemmleɣ, Paris mačči d tinna les cartes postales, Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel, Paris d abistrot yeswan temẓi ixeddamen, Paris d amiṭru i ten-izzuɣuren am igugamen, Paris d lluzin isummen tifucal iɣallen, Paris mačči d tinna les cartes postales, Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel, Paris ur tesɛi ara aɣuj, tettnahar axeddam am uɣyul, Paris qesḥet am ifelfel, s uqraḥ-is yeqlal ḥlefḥel, si maḥyaf-is ireggul, rrṣaṣ yeṭṭafar-it am uwtul. Paris mačči d tinna les cartes postales, Paris mačči d Champs-Élysées, d la Tour Eiffel. I yessarden Paris d idammen yuzzlen, i yessulin Paris d tidi ixeddamen, i d-yeggran di Paris d maḥyaf i iberraniyen. Paris mačči d tinna les cartes postales, Paris mačči d Champs-Élysées, d la Tour Eiffel. Dagi ma akka tettwaliḍ, ttɛawadeɣ aṭas i wawal, axaṭer xilla i yeẓran, ttwalin kan Paris d les cartes postales, d aḥewwes, d amerreḥ. Lameɛna tettun ixeddamen-nni, idammen-nni yuzzlen ɣef temdint n Paris akken ad tesɛu tilelli-ines, tidi-nni ixeddamen, lejdud-nneɣ yettwaḥeqren, ixedmen di lminat, isɛeddan lmizirya, i wakken ad ssalin Paris-agi. Aṭas n yemdanen tettun, ttwalin kan les cartes postales, amerreḥ, aḥewwes. Ihi ttaɛraḍeɣ akken ad d-muddeɣ tamuɣli nniḍen, akken ad d-mmeslayeɣ. Am akka tettwaliḍ, lebni usefru-agi mxalaf ɣef umezwaru-nni. Mačči nekk i iḥekmen deg-s, am akka d-nniɣ, ur zmireɣ ad s-iniɣ ad xedmeɣ kan lqaleb-agi, axaṭer ma txedmeḍ akkenni, am akkenni ulac asnulfu, ulac la création. Tusemma teqqneḍ kan iman-ik. Ttakeɣ tilelli i usefru, d netta i yi-ttawin anda iruḥ ad t-ḍefreɣ. Dinna tettnadiḍ, s wacu ad tfakeḍ, par exemple, tfukeḍ neɣ tekfiḍ s S, donc ilaq tissas, tidast, Ur d-tettas ara akken, aqendur, amur, ahicur, acercur. Yettusma yesɛa lmeɛna, ad tesleḍ kan akken i lmizan-nni, lmeɛna usefru-nni ulac. Yettusma ilaq ad yili lmizan, ilaq la métrique, lmizan usefru, lameɛna daɣen ilaq ad yesɛu lmeɛna. Ma ulac d awal kan, ad tesleḍ kan, d nnaqus kan ay yeṭṭenṭun, lmeɛna ulac. Tamedyazt mačči d awal kan, ilaq ad tafeḍ awal deg wawal-nni, awal-nni ad yesɛu awal, ma ulac, ur yesɛi ara lmeɛna. Daɣen deg isefra-inek ttwaliɣ daxel n wammud-nni neɣ deg uḍebsi-agi d-tessufɣeḍ aṭas n yisental d isujifa i walaɣ, isiffeg ɣef uɛarus, ɣef tafat, ɣef tezdayt. Ur ẓriɣ ara amek i d-tettawiḍ les thèmes-agi, neɣ amedya mi turaḍ ɣef uɛarus, amek i t-id-terriḍ ar umdan, neɣ la comparaison i s-txedmeḍ. S tidet. Ɣriɣ-t, meɛna, Ma tebɣiḍ kan ad t-id-ɣreɣ akkagi, ad t-id-sfehmeɣ acu ɣilif ma, Win uɛarus. Wagi uɛarus. Akkagi bac ma t-id-ɣreɣ akken ad t-nefhem. Axaṭer ma yili ad twaliḍ kan akka di lkaɣeḍ cwiya, ma as-tefkeḍ ṛṛuḥ, ṣṣut akkagi ad d-yeffeɣ akken nniḍen. Ad t-id-awiɣ uɛarus-agi di la page 47. Alors, qqar-as deg-s, yif-iyi uɛarus d-ilulen s ujɣulal, yedduri uqerru-s, ur t-iḥuzi uzal, agris ur t-iḥuz, ur t-ittawi uḥemmal, acemma ur t-ixuṣṣ, ikkes ttexmam, iḍ mi d-yusa ad yeṭṭes deg uxxam, nekk iḍ fell-i messus, ulac naddam. Mer ẓriɣ ur ttesɛuɣ ajɣulal, tili igenni ad t-carɛeɣ. Mer ẓriɣ ad ixṣer fell-i lḥal, tili ur d-ttlaleɣ, imi i d-izɣer uḥemmal, seddaw yitran ara gganeɣ. Acḥal n yiɛarusen ur nesɛi ajɣulal gganen di berra. Acḥal n yiɛarusen ur nesɛi ajɣulal gganen s tussda. Acḥal n yiɛarusen ur nesɛi ajɣulal i yellan di tmurt-a. Asirem-iw ɣef ujɣulal yerreẓ di ttnaṣfa. Dayen ur d-iqqim wawal, lḥers yenɣa-yaɣ, xas lǧehd-iw d uffal, ɣef uzref-iw ad nnaɣeɣ. Ihi tura ma as-tiniḍ akkagi yiwen, aɛarus ur yesɛi ara ajɣulal, akin amek akka aɛarus ur yesɛi ara ajɣulal? D lmuḥal. Di tmedyazt, ilaq ad d-txelqeḍ ayen akken ulac, axaṭer ayen akken ulac, i wakken ad yuɣal yella, yettusemma l'imagination, tikwal la fiction, d ayen akken ulac, i wakken, axaṭer tura ma ad d-tiniḍ, ma twaliḍ akka, d lekdeb, ulac aɛarus ur nesɛi ara ajɣulal, lmeɛna di tudert-nneɣ n yal ass, yettusemma ajɣulal-nni, am akken i d yiwet l'image, la métaphore, aṭas yiwen ma as-tekkeḍ izerfan-ines, yiwen ma ur s-tefkiḍ ara, ur yesɛi ara axxam anda yezdeɣ, yiwen ur yesɛi ara lxedma, yiwen ur yesɛi ara tameslayt-ines ur tesɛi ara lqima am tmeslayin nniḍen, tḥeqreḍ tameslayt-ines, tḥeqreḍ, yettusemma tekkseḍ-as ajɣulal-nni. Alors, donc, scomparer ayen akken nettidir, ayen akken yellan di tmetti, s aɛarus-nni, axaṭer i wakken ad tḥazeḍ amdan anda akkenni, ilaq l'image-nni ad tili teǧhed, ad d-tawiḍ aɛarus, ad s-tekkseḍ ajɣulal-is. Ayagi d ayen ur nlaq ara ad yeḍru. Yettusemma tekkseḍ-as axxam-is, tessufɣeḍ-t ɣer berra, teǧǧiḍ-t ɛeryan, amek ara d-iniɣ, tekkseḍ fell-as sser, tḥeqreḍ-t, d annect-nni akk, ihi teɛreḍ ar taggara, yeqqar-as, xas lǧehd-iw d uffal ɣef uzref-iw ad nnaɣeɣ, xas tḥeqreḍ-t, aɛarus-nni ar taggara, iwala amek akken tudert-nni, aṭas n yiɛarusen i gganen di berra, aṭas n yiɛarusen i gganen s tussda, yettusemma deg yiwen ujɣulal i gganen, aṭas n yiɛarusen i yellan daɣen i ttidiren di tmurt. Donc, dinna, timsal-nni akk i twalaḍ, ayen akk ttidiren yimdanen, tɛerḍeḍ ad tt-id-tmesleḍ, ad s-tefkeḍ yiwen n wudem, yeɛni une image, am akken un peintre ad ixdem aṭablu, yiwen ad ixdem asaru, keččini d aɛarus-nni i d tikta. Am akken, syin akkin, kul yiwen amek ara yefhem aɛarus-nni, ad tfehmeḍ akken, cfiɣ yiwwas, steqsan Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Ṛebbi, mi yexdem tizlit-nni n Amqerqar n umdur, nnan-as, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ di tezlit-agi? Yenna-yas, tura ma ur terriḍ ara iman-ik d amqerqar n umdur, mačči d kečč i d-ɛniɣ, mačči d kečč i d-lhiɣ. Tura ma terriḍ iman-ik d amqerqar n umdur, atan d kečč i d-lhiɣ. D keččini aɛarus-agi tura, kul yiwen amek ara t-yefhem, kul yiwen ɣef leḥsab n tegnit-nni ideg yettidir. Tura ma tufiḍ iman-ik deg uɛarus-nni, atan tuɣaleḍ d aɛarus-nni, ma tenniḍ nekkini mačči d aɛarus-nni, aql-ik mačči d aɛarus-nni. Kul yiwen d ayen inuda ara yaf deg-s. Kul yiwen d acu d, d acu d tamuɣli-ines. Tamuɣli-ines, d acu n usegzu neɣ asefhem i yezmer ad s-yefk akked yiman-is. Tettaruḍ daɣen ɣef aṭas n tlufa nniḍen, ɣef tmurt, ula ɣef Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Amek i k-d-ssenṭaqen akk wannect-agi? Amek ad d-tas tedyant i wakken ad s-txedmeḍ asefru, neɣ d timetti i k-yettaǧǧan? Tanemmirt ɣef usteqsi-agi, dɣa s win ɣef Dda Lmulud, ad k-d-iniɣ akka asmi, cfiɣ di 89, deg waggur n furar 89, lliɣ deg uxxam, ass-nni lliɣ uḍneɣ ciṭṭaḥ, qqimeɣ akka s ṛṛadyu, mi sliɣ fkan-d lexbar dɣa di ṛṛadyu tis snat n lmut n Dda Lmulud, ad t-yerḥem Ṛebbi. Seg imir-n sliɣ akken d ayen i yi-iḥuzan s waṭas. Syin akken ruḥeɣ, ddiɣ, asmi d-tella tenṭelt n Dda Lmulud deg At Yanni, ddiɣ s aẓekka, lliɣ di ṛṛadyu i xedmeɣ. Walaɣ-d seg uẓekka, armi d ṛṛadyu kan xedmeɣ, cfiɣ ass-nni xedmeɣ deg yiḍ, armi s 11 n yiḍ. Ruḥeɣ ttheggiɣ ad aruɣ isallen, uɣaleɣ ufiɣ-d iman-iw ad ttaruɣ asefru ɣef Dda Lmulud. Yeffeɣ-d weḥd-s, d ayen i yi-iḥuzan, d ayen, dɣa yeffeɣ-d imir-nni, syin akkin ǧǧiɣ-t, ɛawdeɣ mesleɣ-t, am win ixeddmen talaxt, ad d-yeffeɣ ciṭ, ad s-tɛawdeḍ lxedma, dɣa yeffeɣ-d asefru. Tamurt, daɣen, kif kif, d ayen akkenni ddreɣ di tmurt deg iseggasen-nni n 90, ayen akk yeḍran, tilufa-nni akk, ccwal yellan di tmurt, rrebrab, tamurt deg yinig, yettusemma d tilufa i yi-ḥuzan, ḥulfaɣ-asent, ḥuzant-iyi, ḥuzant wigad yellan am nekkini, ffɣent-d d asefru. D ayen akken yellan i walaɣ i d-yeffɣen d asefru. Asefru-agi ɣef Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yella deg uḍebsi-agi i d-yeffɣen en 2001, yella daɣen deg wammud-agi, akken i t-id-nniɣ, i d-yeffɣen di taggara n 2015 ɣer tuzrigin Ɛeccab. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-teslem i usefru-agi ɣef Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ttuɣ aṭṭan-iw mi sliɣ s lmut-ik, yetter yiles-iw ɣef tsusmi n yimi-k. Cfu ay iɣef-iw, tira yeḥbes wul-is. Yexsi-yaɣ yiṭij deg uzal qayli, neɣlen waman ɣef yirrij, yeṭṭef-aɣ usemmiḍ d amsari, tafat yezgan tettfeǧǧiǧ, iẓmeḍ-as ṭṭlam tiyersi. Isuḍ-d waḍu n lmut, yeḥweṣ asalas n tussna. Anwa ara yilin d tasarut swayes ara neldi tawwurt n tira? Tadyant useggas-a ma nettu-tt, ulac di ssuq-nneɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, tikli deg-k ad tt-ɣanfuɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, mer lliɣ d aẓru ad k-id-rejmeɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, deg yiḍ i ɣ-tgezmeḍ tasa. Mer telliḍ d tidet d abrid, ur tetteffɣeḍ i yiberdan. Mer ur tesɣerseḍ ayeddid, ur ttenɣalen waman, imi ɣ-teǧǧiḍ ad nettmeǧǧid. Cfu, sgujleḍ-aɣ seg iẓuran. Ad isuɣ deg-k wuccen, ccna n leḍyur ur s-tselleḍ. Ad nneflen fell-ak waman s iḥemmalen, ad tettfeggiḍeḍ, imi teččiḍ Dda Lmulud d asfel. Ay asif n Cclef ar d ak-yenneḍ. Xas yettwacleqef, tira d-yeǧǧa am tala, s waman-is ad neccucef, ad aɣ-tizdig tussna, allaɣ ad s-tebru tekref, ad yeɛqel lḥebb d ukerfa. 28 si furar, Ǧerǧer yenneḍ-as wuɣud, yedda ilemẓi d wemɣar, s aẓekka n Dda Lmulud, ar tmedlin ulac aqeṣṣer, xas yeǧǧa-d tamaziɣt ad tettmurud, ass-n nečča times d axeṣṣar, deg-neɣ ad tettenfufud. Iberdan akk ass-nni s At Yanni kan i ssalayen, wa f rrekba, wa f uḍar i yuli, di Tewrirt mlalen, ma d tiwwura di Tizi ttwamedlent si leḥzen. Tafekka-s ur tt-nenḍil ara, lameɛna d tuẓuyt i tt-neẓẓa. Iẓuran seg-s ad d-mɣin s xilla, ad ṭṭfen akal n Tmazɣa. Ay asyax d-iwten ur t-ittawi ara, yak nella yis yella yis-neɣ. Aḥeqq Si Muḥend, yeggullen ad yerreẓ ur ikennu. Aḥeqq Ccix Muḥend, imeslen awal amsafu. Ar tutlayt fi tennuɣeḍ, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru. Nesla-d i usefru-agi tajmilt i Dda Lmulud. Ur ẓriɣ ara, ad nuɣal kan ar ɣur-s kan, ciṭuḥ kan umeslay. Ahat mi yemmut Dda Lmulud Mɛemmri deg useggas n 1989, imar-nni yella kunwi akk di tallit-nni akken i d-tenniḍ tamaziɣt neɣ taqbaylit, yella-d fell-as lḥers meqqren, aṭas n temdinin ur tezmireḍ ad tmeslayeḍ s teqbaylit, tzemreḍ ad tmeslayeḍ, meɛna ad tkukruḍ ad d-tneṭqeḍ s teqbaylit di Wehran neɣ di Ɛennaba neɣ deg wanda nniḍen. Netta yessufeɣ-d annect-nni akk, yerẓa ahat ẓẓerb-nni i yellan akken. Ur ẓriɣ amek i tmuggrem, amek i ken-d-imugger wannect-nni kunwi i yellan d imeɣnasen, d ineɣmasen daɣen, aṭas i yemyussanen irkul, amek i tmuggrem annect-nni? Di tuzma tamezwarut, Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d netta akk i d-isekkren tafsut 80, ayagi, yeɛni, yexdem tagrawla i wayen yeɛnan tameslayt-agi nneɣ n tmaziɣt. Asmi yemmut, yettusemma am wakken i tafat-nni i d-iceɛlen texsi, yettusemma iruḥ-aneɣ yiwen wergaz meqqren, am wakken yeǧǧa-d tamaziɣt d tagujilt. Donc, ayagi d ayen i ɣ-iḥuzan, yettusemma yella usirem, tella tnekra, lɣaci ukin-d s idles-nsen, ɣef tmeslayt-nsen. Syin akkin, argaz-nni yellan d azamul, d tafat, yeǧǧa-yaɣ deg yiwen n lweqt deg yesqar deg usefru-nni, yeǧǧa-d tamaziɣt ad tettmurud. Am llufan, werɛad tbedd ɣef iḍarren-is, yettusemma aṭas i ɣ-iruḥen deg-s, imi ar ass-agi ur walaɣ ara yiwen izemren ad yili Dda Lmulud wis sin. Xas ulamma s leqder d ameqqran, irgazen-agi akk iqeddcen ɣef tmaziɣt ass-agi, mačči bac ad sneqseɣ si lqima-nsen, lameɛna ass-agi ur walaɣ ara yiwen ara yessiwḍen s ayen akken ixdem Dda Lmulud. Yettusemma aṭas i ɣ-iruḥen, dɣa ayagi d ayen i ɣ-iḥuzan s waṭas di tallit-nni, nḥulfa-yas s waṭas, aṭas i ɣ-iruḥen, mazal nettidir-it ar ass-a. Ahat lukan mazal Dda Lmulud ass-agi, ahat aṭas n tɣawsiwin ara ibeddlen tikli ad teddu, yeɛni ayen yeɛnan tamaziɣt, tameslayt-nneɣ ad teddu anwar nniḍen. Meɛna akken qqaren, ddunit-agi ulac deg-s laman, lmut tḥeggus, ur teẓriḍ acu ara d-yeḍrun, aṭas i ɣ-iruḥen deg-s. Ahat, ẓriɣ ara amek ara s-d-nini, mkul 10 n yiseggasen tettili-d akka tɣawsa i d-yessenkarayen, i d-yettarran ahat chaque fois ma truḥ ad texsi tcemmaɛt-nni, ad d-tecɛel i tikkelt nniḍen, deg useggas n 1980, di 89, di 98 mi yettwanɣa Meɛtub Lwennas, ur ẓriɣ ara keččini tadyant-agi dɣa n Lwennas amek i... Lwennas nekk di Marikan i lliɣ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, daɣen kif kif, Lwennas ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen ucennay i selleɣ zik, deg iseggasen n 80, ayen akk yessaki-aneɣ-d aṭas imir-nni, d win kan i nsell di, yeɛni, les années 80, iruḥ-aneɣ aṭas i ɣ-iruḥen di Lwennas. Am akka i k-d-nniɣ, yettusemma netta daɣen d Dda Lmulud wis sin, imi ayen akken akk i d-yewwi asirem-nni, iruḥ akk yid-s, xas ulamma ayen akken d-yeǧǧa mazal-it yedder, yettusemma am akken i k-d-nniɣ, taluft tettabaɛ tayeḍ, mi s-nenna dayen frant, xedmeɣ, mi s-nenna dayen frant, imir-nni ur d-ttnulfunt, taluft tettabaɛ tayeḍ, ggumant ad frunt. Ayagi d ayen ɣef ay yesḥissef umdan, am akka d-nniɣ, di yal tallit ad teḍru twaɣit i iḥuzan aṭas idles-nneɣ, i iḥuzan aṭas tameslayt-nneɣ. Ayagi d ayen ɣef ay yesḥissef umdan, lameɛna ilaq ad yili ukemmel, imi ur ilaq ara ad nettu ayen akken i xedmen, imi nitni xedmen ayen umi zemren, tḥewṣ-iten lmut, ayagi d ayen ur nezmir ara ad neḥbes. Lameɛna ilaq ad neḍfer ayen akka i d-ǧǧan, tabrat-nni i d-wwin, ur ilaq ara ad tt-nettu, tiɣri n Lwennas neɣ n Dda Lmulud, ur ilaq ara ad truḥ kan akkagi deg ulac, ilaq ad neḍfer ayen akken d-nnan xersum, ciṭṭaḥ n asirem-nni d-wwin, tafat-nni d-wwin, ad tt-nkemmel. Ihi ssarameɣ, ma nettaru akkagi, neḍfer tikli-nni d-wwin, i wakken taqbaylit ad teqqim ur tettmettat ara. I tefsut-nni, ma akken i d-tewweḍ tefsut-nni n ijeǧǧigen tuɣal d taberkant, acu txedmeḍ fell-as? D taberkant dɣa dinna xedmeɣ yiwen usefru di tektabt-agi dɣa ɣef tefsut, dɣa ma tebɣam ad t-id-ɣreɣ dagi, tafsut, qqareɣ-as dagi ay asmi, di tewriqt-agi 53, d ayen ara iḥuzan daɣen. Am akka i d-nniɣ, ayen ttaruɣ d ayen i ɣ-iḥuzan nekkni, iḥuzan wid yellan am nekkni, dɣa di tmurt n Marikan, lameɛna ayen akken walaɣ akken iḥuza-yi, dɣa qqareɣ-as dinna, Ay asmi idɣaɣen qublen rrṣaṣ, ay asmi d-kkren yilmeẓyen at tissas, seg At Dwala i d-tebda tnekra, tiɣri n Lwennas ur tettsusum ara, nɣan Masinisa, agellid n Numidya, nɣan Masinisa ɣer 20 ur t-yewwiḍ ara, nɣan Masinisa ur nettsemmiḥ ara. Ulac ssmaḥ ulac i ttɛeggiḍen leɛrac, ulac ssmaḥ ulac i wid ineqqen arrac, ulac ssmaḥ ulac, ifuk 16 17. Times i iceɛlen di rrwadi akken i tceɛl deg wulawen, acḥal i yeɣlin d ilemẓi s rrṣaṣ iǧadarmiyen, Leqbayel kkren-d d tirni, i lbaṭel ar d as-cemmren. Tiyita deg wul i tt-newwi, yak nura-tt s idammen, si Bgayet ar Tizi nbedd am yizmawen, neggul ɣef tmaziɣt-nni ad tt-ḥarben yergazen. Ya, am akka tettwaliḍ ula dagi, bedreɣ-d Lwennas dinna, mi s-qqareɣ tiɣri n Lwennas ur tettsusum ara, yettusemma ayen akken i yeḍran di tefsut n 80, di 98, mi d-tella tmenɣiwt n Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi, d arrac yeɣlin di tefsut taberkant, ayagi akk d ayen akk i ɣ-iḥuzan, imi d atmaten-nneɣ i yemmuten, d wid-nneɣ, d wid yennuɣen ɣef yiseɣ n teqbaylit, n tmaziɣt. Ayagi mačči d ayen i yezmer ad yettu umdan, imi d idammen-nneɣ i yuzzlen, d tameslayt-nneɣ i yettwawten. Ayagi ur tezmireḍ ara ad tettuḍ, ma tili d amedyaz, tḥulfaḍ s wayen akkenni ddren widak-inek, d wayen akken teddreḍ keččini. Nekk ɛerḍeɣ ad t-id-awiɣ deg usefru, i wakken ad d-iniɣ ayen akken walaɣ, ayen akken yeḍran d tidet. I d-tettwaliḍ akkin l'Atlantique, si Marikan. Si Marikan i t-id-walaɣ, mačči i t-id-yesnulfan, imi d ayen i yellan, ad testeqsiḍ imdanen di tmurt n Leqbayel ɣef tefsut n 80, tafsut taberkant, ass-agi mazal ineɛyuba, mazal-iten ɛaben, wigad yemmuten, lǧerḥ mazal-it, amek ara d-iniɣ, ur yeḥli ara akken ilaq, imi yiwen ma as-tenɣeḍ mmi-s, as-tenɣeḍ baba-s, as-tenɣeḍ gma-s, ayagi d ayen ur iqebbel ara leɛqel. Yenna-k ala win yewten d wi ttewten i yeẓran tiyita. Ayagi ɛerḍeɣ nekk ad t-id-awiɣ deg usefru, ad d-iniɣ ayen akken walaɣ, ayen akken yellan d tidet, mačči i t-id-yesnulfan, d ayen iḍerrun. Isefra-agi neɣ asefru-agi d wiyaḍ irkul ad tafem akken i t-id-nenna tikkelt nniḍen deg wammud-agi n yisefra, recueil de poèmes, i d-yeffɣen ɣer tuzrigin, ɣer les éditions Chab Remḍan, di tmurt n Lezzayer, ad tafem di Bgayet, di Tubiret neɣ di Tizi Uzzu, nadit fell-as, steqsit, i wakken ad teɣrem i d isefra icebḥen nezzeh. Ad tafem daɣen zdaxel, d ayen iɛeǧben nekkini nezzeh, i wid ur yeqqaren ara taqbaylit, neɣ wid yeqqaren taqbaylit, ad sen-t-id-awim i wiyaḍ, i wid ur yessinen ara taqbaylit, imi ixdem-asen Ɛli Ɛekkac tasuqilt, neɣ des traductions, ma sen-ten-nsemmi akkagi, ɣer tafransist. Amek i k-id-yusa wannect-agi? Di tazwara, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ma yella tettaruḍ-ten d'abord s teqbaylit, sin ɣur-s ad t-id-terreḍ ɣer trumit, neɣ llan wid i txedmeḍ akka, s trumit terriḍ-ten ɣer teqbaylit? Tura ma akken teẓriḍ, tameslayt-inu tamezwarut d taqbaylit. S teqbaylit i ttaruɣ, s teqbaylit i ttmeslayeɣ. Tusma ttaruɣ s teqbaylit, syin akkin terǧmeɣ-ten-id, xedmeɣ-as la traduction ɣer trumit. Axaṭer ma ten-terǧmeɣ ɣer trumit, mačči am akken i s teqbaylit. Xedmeɣ-ten, terǧmeɣ-ten-id ɣer trumit i wid ur nessin ara taqbaylit, neɣ wid yesselmaden daɣen tameslayt n tefransist, nekk d yiwen seg-sen, sselmadeɣ tafransist. Donc, ayen akken i xedmeɣ s teqbaylit, bɣiɣ ad t-id-awiɣ, zemreɣ ad xedmeɣ yis i inelmaden-inu, am akken daɣen i wid ur nessin ara taqbaylit, d iberraniyen, ama d wid yettidiren di tmura francophones, neɣ di Fransa, neɣ di tmurt n Lezzayer, neɣ d Iqbayliyen ur nessin ara ad ɣren taqbaylit, neɣ d Iqbayliyen ur nettmeslay ara taqbaylit, neɣ d Izzayriyen s umata, akken ad fehmen ayen akken bɣiɣ ad d-iniɣ, i wakken ayen akken nettaru ad t-nferq akk d wiyaḍ, i wakken ad s-nefk yiwen n wudem agraɣlan, akken iberraniyen ad issinen idles-nneɣ, i wakken mačči, xaṭer tura ma tmeslayeḍ kan i Iqbayliyen, Iqbayliyen kan i k-id-ifehmen. Nekk bɣiɣ iswi-inu ad meslayeɣ tamezwarut i Iqbayliyen, xaṭer d taqbaylit i ttmeslayeɣ. Syin akkin, ad fkeɣ azref i win ur nessin ara taqbaylit, ula d netta daɣen yebɣa ad iẓer acu yellan, ad s-muddeɣ tagnit, i wakken ur ɣellqeɣ ara tiwwura, ad zwireɣ qbel seg at uxxam, akka i s-nniɣ, wi yebɣan ad ixdem lewqam, izwir seg at uxxam s teqbaylit, syin akkin, wid ur nessin ara taqbaylit neɣ iberraniyen, ulac uɣilif, ula d nekk ad ferqeɣ yid-sen idles-nneɣ, tameslayt-nneɣ, akken ad issinen d acu nettaru, ad ɣ-issinen daɣen, atan yiswi-inu, amek i ten-terǧmeɣ, ɣef wacu ten-terǧmeɣ s trumit. Walaɣ daɣen aṭas n kra n yisefra i d-tekkseḍ, ahat tettagmeḍ-d si kra n yimeslayen llan ssexdam-iten deg yiwen lweqt akken, icerreqreq uberqraq neɣ ḥanun zanun. Mmeslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef wannect-agi. Ayagi, am akken neẓra, lǧehd n tmeslayt, lǧehd n teqbaylit, d lemtul-nni n zik, ayen qqaren les proverbes neɣ les expressions idiomatiques, axaṭer nit, am akken nit, d win i d lsas n teqbaylit, ma ad d-tiniḍ ḥanun zanun, fiḥel ma tesṭuqteḍ awal, iban d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tikwal axaṭer nit lemtel, am akken i s-qqaren awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Yettusemma di lemtel-nni, ad d-tesfehmeḍ. Ihi, imeslayen-agi ǧǧan lejdud, nekk ttaɛraḍeɣ ur bɣiɣ ara ad mmten, ttawiɣ-ten-id, d ttawilat, am akken d ssiman, ma tebnuḍ axxam, d ssiman, ttarraɣ-ten-id i usefru-nni, akken ad yeṭṭef usefru-nni, axaṭer lemtul-nni, ayen akken d-ǧǧan imezwura, d agerruj, ur bɣiɣ ad iruḥ, ttaɛraḍeɣ ad ten-id-awiɣ ɣef leḥsab n teswiɛt-nni, ma ad t-id-tawiḍ, ad twaliḍ tagnit-nni, yella yiwen lemtel yeɛna taluft-nni, ad t-id-tawiḍ, ttarraɣ-t-id, ihi ur ttaǧǧaɣ ara lebni d-ttawiɣ, ttawiɣ-d si tmeslayt, deg wayen yellan di teqbaylit, ttakeɣ-t d lǧehd i usefru-nni ara aruɣ. I usefru ɣef tbexsist, imi ad d-smektiɣ, qrib ad nessaweḍ ɣer taggara n temlilit-agi akked gma-tneɣ Ɛli Ɛekkac, ɣef tbexsist, teẓra d acu, d tabexsist n lexrif, neɣ tmeslayeḍ ɣef wayen nniḍen, tefkiḍ-as anamek nniḍen ahat? Tura tabexsist-agi, ma tebɣiḍ, ad s-d-nsel acku yella di lsidi, tabexsist-agi, ma akka teẓriḍ, di tmurt n Leqbayel zik, tura tettwakkes lɛada-agi, ma ad d-taweḍ, ma tili tissenṭit, lɣaci imiren di taddart xeddmen ayen qqaren lexḍa. Yettusemma, ur tettetteḍ ara lexrif, ama kksen lexḍa-nni, iwakken ttraǧun lexrif ad d-yeww ɣef tikkelt. Yettusemma daɣen d yiwet lɛada, leqder, ad tqadreḍ ayen akken i bɣan ad xedmen wat taddart, iwakken ur tetteffɣeḍ ara i ubrid. Ayagi, yeɛni d leqwanen n taddart. Umbeɛd, syin akkin, deg usefru-agi, heddreɣ, nniɣ-as i umdan, nekkini kkseɣ tabexsist, xeṭṭan-iyi, d yiwen d amdan di taddart, netta i ilaqen ad iḍfer lqanun, wagi d lḥaǧ, mi t-ufan seddaw tbexsist, yenna-yas d aslaf ara sselfeɣ. Umbeɛd netta ur t-xeṭṭan ara, nekkini xeṭṭan-iyi. Yettusemma ayagi yeɛna ma ad tḍefreḍ lqanun, wigad i ilaq ad ḍefren lqanun, i d-yesnulfan lqanun, ur t-ṭṭafaren ara, wayeḍ ad ixelleṣ. Yettusemma wala am akken i t-illa maḥyaf. Keččini xas, nekkini xaṭi. Ihi, tabexsist-agi d azamul, yeɛni deg wayen yeɛnan leɛwayed-nneɣ, deg uḍfar lqanun, wwiɣ-d ayen akken yellan zik, cuddeɣ-t-id ar wayen i nettidir ass-agi, i wakken ad t-id-sfehmeɣ s yiwen n wudem, yeɛni tabexsist, kul yiwen amek ad tt-yefhem, d tabexsist, lameɛna yella uḍfar lqanun, yiwen qussen-t, ixelleṣ lexṭiya, wayeḍ yenna-yas as-sellfeɣ i tbexsist-agi, ǧǧan-t, nwan d aslaf ara s-isellef, winna iɛedda. Atan maḥyaf i yettilin gar wid iṭṭafaren lqanun d wid yettxelliṣen mesyakit, yeɛni d imdanen kan akka am nwali i yettxelliṣen, mačči d win akken yesɛan lǧehd i ilaq ad iḍfar lqanun. Ad ken-ǧǧeɣ, kunwi d-yettwalin, ad d-teslem i tikkelt nniḍen i usefru-agi, Tabexsist n Ɛli Ɛekkac, akked kra n tegnatin daɣen ɣef tbexsisin, xas ma yella akken i t-id-yenna, tesɛa tamuɣli nniḍen, anamek nniḍen, lmeɛna nniḍen. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. A tabexsist ujenǧar, fell-am bubbeɣ cceḥna. A tabexsist ujenǧar, fell-am wwiɣ lexṭiya. A tabexsist ujenǧar, tɣunza-yi taddart-nneɣ. Akken d-teffeɣ tsenṭit, taddart tga lexḍa. Tisenṭit ur tettmačča. Nekk ččiɣ tabexsist s tuffra. Tqubel-iyi-d taddart merra. Nnan rẓiɣ lexḍa. Yewwi-d si taddart ad ffɣeɣ, tuffɣa n Adem si lǧenna. Lexrif yusa-d i uxerref, nitni mmugren-t s lexḍa. Lḥaǧ, tezgel-it lexṭiya, yid-s acemma ur yeḍra. Mi t-ufan seddaw tbexsist, yenna: "D aslaf i sellfeɣ, mačči d tamgerṭ i nɣiɣ, d tabexsist ay d-kkseɣ." Acimi wid yettxeṭṭin tezgel-iten lexṭiya? Mačči d tamacahut i d-wwiɣ, d tidet ay d-qqareɣ. Nesla-d i usefru-agi, aql-aɣ dɣa di tallit n tbexsisin, farṣet ihi kunwi yellan anda yella lexrif i wakken ad teččem kra, meɛna ur sṭuqqutet ara, wanda yella lexḍa daɣen ilaq yal yiwen ad iqader lqanun i iwatan, wacku i wakken ad tili teɣdemt neɣ ad tili la justice, ad mtawan akk yimdanen, ulac wa ad ilin s nnig wayeḍ. Asefru-agi ɣef tbexsist n Ɛli Ɛekkac. Ad nuɣal ɣer yiwet n taluft nniḍen ahat, ad d-smektiɣ awal ɣef wammud-agi n yisefra, Tafat, i d-yeffɣen di taggara n 2015, 2015, aseggas-agi iɛeddan, mačči aṭas-agi segmi iɛedda. Ad d-uɣaleɣ ahat ar wayen nniḍen, di 94 ar deqqal yiwet tirmi neɣ une expérience di Radio Lezzayer, d aneɣmas, journaliste. Truḥeḍ akkin ar Marikan, acuɣer ttasen-d akk medden ar Fransa neɣ ar tmura iqerben, kečč tesbeɛdeḍ deg yiwet tallit ur nuɣ ara akk tanumi akkin yiwen iruḥ ar Marikan? Akin s tidet ur ẓriɣ amek d-ufiɣ iman-iw dinna. Yeɛni, ma twaliḍ akkagi, iseggasen lliɣ xeddmeɣ di Radio Tis Snat, umbeɛd syin akkin tettunefk-iyi tegnit, mačči d ayen isehlen, axaṭer ma truḥeḍ ar dinna tmurt n Marikan, am akken i d-tɛawdeḍ talalit, tameslayt temxalaf, idles yemxalaf, ad d-tɛawdeḍ tikli si swadda, ayagi mačči d ayen isehlen, yeɛni lukan akkin ad ɛawdeɣ ad waraɣ, ahat ur ttwaraɣ, axaṭer mačči d ayen isehlen. Lameɛna tella yiwet n tɣawsa daɣen, ɣef akken nwala, tamurt n Marikan temxalaf ɣef tmurt n Fransa neɣ ɣef tmura n Luṛupa, imi d tamurt anida yal wa ansi d-yusa. Ur tettḥulfuḍ ara iman-ik belli d aberrani i telliḍ dinna, imi akk ma tenniḍ-as yiwen n wansi-k, ur netta ak-d-yini n wansi-k, axaṭer kul yiwen ansi d-yusa. Ayagi d ayen yelhan di tmurt-nni. Daɣen i ttaken tignatin dinna, ayen akkenni ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ di tmurt-ik neɣ anida, fken tagnit ad truḥeḍ ad teɣreḍ, ad telḥuḍ ar zdat, ad tlemdeḍ aṭas n tɣawsiwin. Ayagi, yeɛni, d yiwet n l'expérience i yelhan s waṭas, xas alma ur teshil ara, lameɛna aṭas n tɣawsiwin ara tlemdeḍ dinna. Qqaren-d akken aṭas n tmura i ibeddlen, ur ẓriɣ ara Marikan-nni n 1994 akked Marikan-agi n 2016, ma temgarad neɣ ur temgarad, neɣ ahat mi d-tɛaceḍ yid-s, ur twalaḍ ayen nniḍen. Yella wayen ibeddlen, axaṭer tura ma tettwaliḍ akken akk i iḍerrun di ddunit, tilufa-agi akk tigraɣlanin, ayen yeɛnan tasertit, ayen akk, ccwal-agi akk iḍerrun di ddunit, ayagi d ayen iḥerṣen, xas ulamma tameddurt, yeɛni, ur teshil ara am zik, yella wayen ibeddlen aṭas, lameɛna amek ara k-d-iniɣ, ayen yeɛnan tadamsa, yeɛni lxedma, lewqer, les opportunités économiques dinna, d tamurt meqqren, Marikan i s-qqaren, ayagi, xas ulamma yella wayen ibeddlen ɣef zik, zik teshel xir n tura, zik, isem-is tudert rxist ɣef tura, tamɛict, tura yella wayen ibeddlen deg-s, lameɛna d yiwet n tmurt anida amdan, ad teɣreḍ, ad d-fkeɣ lemtel, dinna di tesdawin, s lexlaṣ n yidrimen, wid iqqaren ttxelliṣen aṭas n yidrimen, seg useggas ar wayeḍ, tettili tmerna deg wacḥal ttxelliṣen di yiwet n temsalt iceɣben aṭas Imarikaniyen, imi leqraya dinna di tesdawit mačči baṭel, ilaq ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ aṭas iṣurdiyen, ayagi d yiwet n temsalt i iweɛren abeɛda i wigi d-yettruḥun am nekkni si tmura-agi ad tawḍeḍ, ad txedmeḍ, ad teɣreḍ. Ad teɣreḍ, mačči d ayen isehlen, mačči d ayen isehlen. Lameɛna, amek ay d-iniɣ, ma tessawḍeḍ, isem-is, tissas, ma tessawḍeḍ tebɣes, yeɛni, ad tiliḍ tṣebreḍ, ad tiliḍ tebɣiḍ ayen akken, tesɛiḍ iswi, d ayen ur tessiwḍeḍ. Mačči s sshala, lameɛna s lxedma, d ayen i d-yettasen. I wayen yeɛnan Imaziɣen dinna, ahat 94 ur tufiḍ ara aṭas n Leqbayel neɣ Imaziɣen s umata i d-yettruḥun ama si Lmerruk neɣ seg wanda nniḍen, ar iseggasen-agi ineggura. Ur ẓriɣ ara amek, ma txeddmem lwaḥid, ma tettemlilem, ma deg yiwen lweqt ur tettemlalem ara tura, aṭas i yellan. Tura i tazwara mi wwḍeɣ dinna, ufiɣ dinna yiwet n tdukli, qqaren-as tadukli tamaziɣt deg Marikan. Donc, dinna i ssneɣ aṭas, ama d Imaziɣen si tmurt n Lezzayer neɣ n Lmerruk, nettemlili timliliyin ama di Yennayer neɣ di tefsut Imaziɣen. Syin akkin, lulent-d aṭas n tdukliwin, dɣa deg umedya nekkni di temdint n Washington, nesɛa yiwet n tdukli, qqaren-as tadukli tadelsant tamaziɣt tamarikanit di Washington DC. Nettemlili akkagi di tegnatin ama di Yennayer, tafsut Imaziɣen, neɣ tikwal deg unebdu akkagi nxeddem un pique-nique, nettemlili dinna. Imaziɣen i d-yellan si tmurt n Lezzayer, si tmurt n Lmerruk. Taggara-agi aṭas, ad d-iniɣ, Imaziɣen ama di Lezzayer neɣ Lmerruk i d-yeffɣen di la loterie, ttasen-d ad ttilin s waṭas ama di tama n temdint n Philadelphie, neɣ di New York, neɣ di la Californie, neɣ di Texas, ddeqs i d-yusan taggara-agi, mačči am zik. Zik-nni, mačči aṭas n Yeqbayliyen i yellan, imi di lawan-nni deg iseggasen n ssebɛinat, wigad kan iruḥen umi fkan les bourses si Lezzayer, les bourses à l'étranger, taggara-agi aṭas i d-yettasen. Ameɛna mačči am dagi am Lpari neɣ Kanada, tikwal ad teqqimeḍ ahat aseggas neɣ 6 wagguren amek ara d-temmagreḍ yiwen d aqbayli akkagi deg ubrid, neɣ alamma tessawleḍ si tilifun, mačči am dagi anda truḥeḍ di Fransa neɣ di Kanada llan s waṭas. Imi meqqret tmurt, yal wa anda yella, ur llin ara deg yiwen umkan. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ, isem-is, asteqsi nniḍen, dɣa dima ɣef wayagi. Ttwaliɣ tikwal yiwen ad iruḥ aseggas, sin, tlata n yiseggasen, ad s-thedder, ad k-iqqar ya, ya. Ɛli Ɛekkac si 94 tura acḥal, kter n 20 sna, d taqbaylit axir n wid yettɛicen di tmurt. Ẓriɣ nekkni d taqbaylit-agi i nelmed s imawlan-nneɣ, ma nekkini sɛiɣ yiwet n tikti, ma i d-yettmeslay yiwen s teqbaylit, ad s-mmeslayeɣ s teqbaylit, ma ẓriɣ yiwen d aqbayli, ad s-mmeslayeɣ taqbaylit. Tura ma yella yiwen ur yessin ara taqbaylit, ad s-mmeslayeɣ s tmeslayt nniḍen. Mi bac ad txedmeḍ abumexluḍ, ciṭ taqbaylit, ciṭ taɛrabt, ciṭ tarumit, ayagi d ayen ur nelhi ara i tmeslayt-nneɣ, yettsemma tetthudduḍ tameslayt-ik s ufus-ik. Nekkini ma mmeslayeɣ tafransist, ad mmeslayeɣ kan tafransist, ma mmeslayeɣ taɛrabt neɣ taglizit, ad mmeslayeɣ kan akken. Akka i ssneɣ taqbaylit, ttaɛraḍeɣ imi axaṭer nit imi xedmeɣ di ṛṛadyu, di ṛṛadyu tis snat, ttaruɣ tamedyazt, ilaq, am akken teẓriḍ, nekkni ad yilin d azamul, ad d-nemel i wiyaḍ amek ara ttmeslayen, axaṭer ma yili nekkni nerẓa tameslayt-agi-nneɣ, di ṛṛadyu, di tilivizyu, wiyaḍ ad k-inin ihi ad mmeslayeɣ am akka ttmeslayen, dɣa nefka-yas tawaɣit. Atan wamek ttwaliɣ, tikwal ẓriɣ mačči d ayen isehlen, axaṭer tikwal ad k-d-icceḍ yiwen umeslay s trumit neɣ s teglizit neɣ s taɛrabt, ad yili, axaṭer ma ur tufiḍ ara s teqbaylit, tikwal daɣen d tannumi, tewɛer tannumi-agi, lameɛna yiwen ad ixdem ayen yellan fell-as, i wakken tameslayt-ines ad tt-imeslay am wakken i ttmeslayen lejdud-nneɣ, axaṭer newweḍ ɣer yiwet tegnit ass-agi, ur nessaweḍ ara ad nemmeslay taqbaylit am wakken i ttmeslayen lejdud-nneɣ. Ay yernu ur ɣrin ara, d tawaɣit tameqqrant. Nekkni zeɛma neɣra, nefhem, nessen, nessexdem la technologie, lameɛna ayen akken i d-ǧǧan lejdud ad ten-nṭeqqir. D wagi, bnadem tikwal ad tesḥissfeḍ ma teẓreḍ akka amek i ttmeslayen ass-agi, ttruẓun-tt, netthuddu tameslayt-nneɣ s ufus-nneɣ. Ayagi d ayen i swayes, d ayen iqerḥen aṭas, d ayen ur ḥemmleɣ ara ad waliɣ, ur bɣiɣ ara ad s-sleɣ, axaṭer ad ijreḥ wul-ik, ad k-iqerḥ. Ahat ma d-tafeḍ di Washington, ur ẓriɣ ara ma yettɛeddi fell-ak akka yiwen wass anda d taglizit kan i tessexdameḍ, ulac taqbaylit, neɣ impossible, d awezɣi. Tura iban, axaṭer ma xeddmeɣ akked Imarikaniyen, i xeddmeɣ akked iberraniyen, axaṭer di lawan n lxedma, d tin i d tameslayt i txeddmeḍ s wayes tettleɣrum, ilaq ad tt-temmeslayeḍ, ur ttmeslayeɣ ara yiwen d Amarikani s teqbaylit, ur yi-d-ifehhem ara. Lameɛna ma akka i k-d-nniɣ, ma ad d-afeɣ akked twacult neɣ akked Leqbayel, ad s-mmeslayeɣ s teqbaylit. Yemxallaf anida ara tiliḍ, ma di lxedma i lliɣ, neɣ deg uxxam, neɣ di tilifun i lliɣ ad ttmeslayeɣ akked yimeddukal-iw, mačči kif kif. Ayagi, am akka teẓriḍ, nekkni s Izzayriyen neɣ s Iqbayliyen, mačči d ayen iweɛren fell-aneɣ, imi deg uxxam nettmeslay taqbaylit, armi d asmi nekcem ar lakul, nufa taɛrabt dinna, nufa taglizit, nufa tarumit, nuɣal nettmeslay, nezmer ad nemmeslay rebɛa tmeslayin deg yiwet n tallit. Ayagi mačči d ayen iweɛren fell-aneɣ. Lameɛna bnadem ad iẓer anda ara tesqedceḍ yal tameslayt. D ayagi kan. Tamuɣli-inek ar wanda tewweḍ tmaziɣt neɣ taqbaylit tura, imi nettwali deg ttawilat-agi akk atraren, ama di smartphone, neɣ deg uselkim, l'informatique, tella daxel teqbaylit, llan yidlisen, llan les CD, tella tilivizyu, tilivizyuwat anda tella tmaziɣt. Tamuɣli-inek ar wannect-agi? Tura-agi d ayen yessefraḥen abeɛda aseqdec n ttawilat-agi n teknulujit, d ayen ay yawin tamaziɣt taqbaylit ar zdat. Lameɛna tella yiwet n temsalt kan ɣef ay yesḥissef umdan, imi zik-nni nettuɣu tamaziɣt di lakul, ass-agi nekk ad s-iniɣ tamaziɣt deg uxxam. Axaṭer ass-agi aṭas ur nettmeslay ara taqbaylit deg uxxam. Wa d ayen nwala ama di temdint n Tizi Wezzu, neɣ di Lezzayer, neɣ di Paris, neɣ di Kanada, neɣ di Marikan. Ayagi tella tugdi meqqren, axaṭer seg yiwet n lǧiha nettuɣu tamaziɣt di lakul, nekkni deg uxxam ur tt-nettmeslay ara. Ugadeɣ ɣef tmeslayt-agi neɣ ad tenger. Syin akkin daɣen nit, am akka nettwali, xas ulamma atan deg waṭas n tmura n Tmazɣa, di Lezzayer neɣ Lmerruk, tekcem ar tmeddawt, d tameslayt tunṣibt, lameɛna teqqim kan di lkaɣeḍ, deg wannar, mazal yella maḥyaf. Tella tmeslayt tamezwarut, tella tmeslayt ara d-yasen, ad nwali, mačči tura, asmi ara d-yaweḍ wass-is, ayagi daɣen nit, ar taggara, nnig n 50 iseggasen n maḥyaf, nekk ɣef akken ttwaliɣ maḥyaf-agi werɛad ifuk, imi abrid mazal ɣezzif. Lameɛna tamsalt tamezwarut, ur ilaq ara ad nlum wiyaḍ, ma yella nekkni ur nettmeslay ara tameslayt-agi-nneɣ. Ass-agi nekkini d iman-nneɣ ara nlum. Ilaq ma nebɣa tameslayt-agi, ilaq ad tt-nemmeslay, ad tt-nesseqdec, ad naru yis, ad necnu yis, ad nessufeɣ isura, i wakken ad tidir. Axaṭer ma yella nekkni ur nxeddem ara ayen yellan fell-aɣ, ur tt-nettmeslay ara, neqqar d wiyaḍ i ɣ-kksen tameslayt, ayagi mačči d ayen ilaqen. Xas ulamma wiyaḍ banen kksen-aɣ tameslayt-nneɣ si zik, mačči alammi d ass-agi, lameɛna nekkni ur ilaq ara daɣen ad tt-nekkes i yiman-nneɣ. Attan taluft nniḍen ɣef ay yesḥissef umdan, ayagi d ayen umi ttxemmimeɣ s waṭas. Tanemmirt, Ɛli, ɣef yimeslayen-agi i d-tefkiḍ, mebla ccek, ilaq yiwen, akken qqaren, ad ten-yesɣerbel mebla ma yenna-yas yiwen, mbiwel neɣ ḥerka, ad tḥerkeḍ, d ayen i yellan yettwaffer zdaxel. U iban-d sufella akken qqaren am yiṭij, yal yiwen ilaq d netta ara yennaɣen, acku amennuɣ mazal-it yettkemmil akken yebɣu yelḥa umdan ar zdat, yessen tanglizit, yessen tafransist neɣ taspenyulit, yessen informatique, yessen kul leɛǧeb ad d-yesnulfu, maca d tutlayt-nni-ines, d laṣel-nni-ines daɣen, ilaq ad t-yeṭṭef, acku ur ẓriɣ ara am dagi, di Fransa neɣ di Lalman neɣ deg wanda nniḍen, ma s-tiniḍ i yiwen, nekkini n wemkan leflan, neɣ ad k-id-iwali kan akka ad yeɛqel belli mačči d tmurt-nni-nsen neɣ mačči d anaṣli dinna ar ɣur-sen, ad k-yefhem, xas ma yella ur tessineḍ ara mliḥ tameslayt-nni-nsen, yeẓra belli ad tɣelḍeḍ ma tmeslayeḍ, ma tmeslayeḍ yid-s. Nekkni tikwal nettuɣal wway gar-aneɣ, ilaq ad tmeslayeḍ s tafransist neɣ s tneglizit bac ad s-tiniḍ i yiwen aql-i ssneɣ, neɣ ma mačči s tmeslayt-nni i d-tneṭqeḍ, ur d-tewwiḍ ara ayen yelhan. Xas ma yella taqbaylit tettawi-d annect-agi. D win i k-nniɣ tura, s tidet taqbaylit ass-agi mačči d yiwet n tmeslayt n tussna, la technologie, l'informatique, ayagi d ayen ibanen, axaṭer amezruy si zik tettwaḥqar akkagi, yella wayen ḥeqren-aɣ wiyaḍ, yella wayen neḥqer-itt nekkni daɣen-it, lameɛna ma imeslayen-agi n tmeddurt n yal ass, ur walaɣ ara acimi ara tesqedceḍ imeslayen s tmeslayin nniḍen, imeslayen yellan s teqbaylit, axaṭer am akka i d-yenna yiwen akken ad d-yessin iman-is belli yessen timeslayin nniḍen, yiwen axaṭer iwala taqbaylit-agi d tameslayt kan n yemɣaren, yettusemma akken imi negren imɣaren-nni dayen tenger teqbaylit, ayagi d ayen ur nlaq ara, axaṭer nit am akka i k-d-nniɣ, ma tenger tmeslayt-agi ad teḍru am sskeṛ di lqahwa, ad nefsi, atan amek i tettwala tmuɣli-agi. Akken d-nniɣ, ad dduɣ kan deg wawal-ik, tagi n yemɣaren-agi, xas ma yella imɣaren mi llan s teqbaylit i tt-ssexdamen di tejmaɛt, ferrun timsal u xeddmen ahat lumuṛ d imeqqranen, mačči ahat mu s-tenniḍ ara yiwen revendication neɣ ẓriɣ incessamment di tejmaɛt neɣ wway gar-aneɣ, diri-tt tikti-nni tebɣiḍ ad d-tiniḍ, neɣ ur d-tewwiḍ ara tamussni deg wayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ih, ur sseqdacen ara taṛumit, ur sseqdacen ara taɛrabt taglizit, lameɛna ttmeslayen-d ɣef wayen i ten-yeɛnan, tameslayt tella dinna. Yettusemma nekkni, am akka i d-nniɣ, lukan ad d-nawi kan ciṭ si teqbaylit-nni n yemɣaren, ass-agi ar zdat. Nekkni nesruḥ kullec, taqbaylit-nni n yemɣaren nesruḥ-itt, ass-agi daɣen-itt, mačči tura ad d-wteɣ daɣen deg useqdec-agi, imeslayen-agi imaynuten, lameɛna tikwal daɣen-itt ad tesleḍ isallen di ttawit-agi, isallen di ṛṛadyu neɣ di tilivizyu, akin am acu akka d-yeqqar, d acu-tt tmeslayt-agi, ur fhimeɣ ara imeslayen-agi, xaṭer daɣen-itt, ma tedduziḍ aṭas daɣen-itt, ad tuɣal am akken-itt di lawan-nni, tamsalt-nni l'arabisation, imawlan-nneɣ ma ad twalin lexbarat di tilivizyu n Lezzayer, ur fhimen ara. Ayagi daɣen-itt d yiwet n taluft imusnawen ilaq ad s-xemmen. Tura ma yili awal-nni ulac-it di teqbaylit, xas awi-t-id seg imeslayen-agi imaynuten, s tmaziɣt-agi tamaynut, neɣ si tṛumit, neɣ si teglizit, neɣ si taɛrabt, ma yili awal yella di teqbaylit, acimi kečč ad d-tesnulfuḍ ayen yellan yennulfa-d? Axaṭer deg wayen yeɛnan asiweḍ di tussna, la communication, axaṭer iswi amezwaru d akken ad tessiwḍeḍ tikti-nni-inek. Ma yella lɣaci ur d-fhimen ara ayen akken d-tenniḍ, uma tettmeslayeḍ i yiman-ik, neɣ tettmeslayeḍ i lḥiḍ. Tuɣal ar din. Lɣaci ad rewlen, ad k-inin tameslayt-agi ur tt-nefhim ara, ihi ad nehḍer s tmeslayt nniḍen. Yiwet n taluft i ilaq imusnawen n tutlayt, aṭas umi mmeslayeɣ akked imusnawen ama d imedyazen, ad k-inin ilaq ad nemmeslay tameslayt-agi, nettmeslay am akken ttmeslayen imawlan-nneɣ, axaṭer s yis i nezmer ad nessiweḍ aṭas i yellan deg-s. Tura yella wayen ulac ama di tetiknulujit neɣ di tussna, d ayen ibanen, lameɛna imeslayen n tmeddurt n yal ass, ur ilaq ara ad ruḥen. Mulac tenɣa-tt tmeslayt-nneɣ. Yerna akken qqaren, taqbaylit d tamesbaɣurt neɣ d tamerkantit, elle est riche. S tidet. Ad d-nini, ad d-tebduḍ si Lezzayer tamaneɣt, ad d-tebduḍ si tudrin-nni timezwura n tmurt n Leqbayel, deg At Ɛemran neɣ di Suq Lḥedd, lǧiha-nni akk ṭṭafaren tura département Bumerdas, tella teqbaylit, llan imeslayen dinna, ahat deg Uqbu neɣ acu ssexdamen-t, wwin-t-id seg wanda nniḍen, netta yella di teqbaylit-nni n dinna, ma ulac-it, ad tafeḍ ar Isaḥliyen di Suq Letnin neɣ di Melbu neɣ di Ticci, neɣ ssexdamen-t i Tegzirt, ur ssexdamen ara deg Iɛeẓẓugen. D afran. D ayen yellan, ad t-id-awin si tcawit neɣ si tcelḥit, awi-d kan d tameslayt n tmaziɣt, tura ma ulac-it dinna, tewwi-t-id si tcelḥit neɣ si tcawit. Ad sen-tesfehmeḍ, ad sen-tiniḍ wagi qqaren-as lebṣel d taɛrabt. Ssawalen-as Imaziɣen Icawiyen, rrif kan di Tbatent, qqaren-as azalim. Acu ilaq ad t-id-tesfehmeḍ, ur ilaq ad tedduziḍ aṭas. Ur ilaq ad tedduziḍ. Ama di lmakla, ma tesṭuqteḍ aṭas lmelḥ, teẓriḍ d acu ara yeḍrun. Akken ilaq cwiya, cwiya kan. Ad iniɣ nesqerdec-d akk timsal, ur ẓriɣ ara ma yella ad nernu ad nsali dɣa timlilit-agi s yiwen n usefru nniḍen, ur ẓriɣ ara ma ad tferneḍ akka yiwen, ad s-d-nsel, ad yili akk di lxaṭer n wid i d-iddan yid-neɣ ɣer tura, ad d-smektiɣ akken ammud-agi n yisefra yeffeɣ-d deg wagguren-agi zrin ɣer tuzrigin Ɛeccab di Tizi Uzzu, di tmurt n Lezzayer, tzemrem ad tafem, i wakken ad teɣrem, acku nniɣ-d, yura s teqbaylit, yura, tella tsuqilt neɣ traduction s trumit. Tura ma tebɣam, yella usefru nniḍen xedmeɣ-t ɣef Yennayer, ɣef Yennayer neɣ wagi ɣef, waqila Dda Lmulud n At Lḥaǧ. Dda Lmulud, wagi nesla-yas. Yennayer, ma tebɣam ad teslem ɣef Yennayer, d asefru ɣef Yennayer, lmeɛna ɣef Yennayer, ad d-nsali yes uqbel dɣa ad s-d-nsel, aluk d générique n taggara n temlilit-agi. Ɛli, ad k-iniɣ ma yella kra akka mazal tebɣa ad d-temmeslayeḍ fell-as, ad bɛeḍ tiɣriwin, ad t-id-tiniḍ i wid i ɣ-d-yettwalin tura. Deg wagi uqbel ad nfak, axaṭer deg uḍebsi-agi tella yiwet lmuziga xedmeɣ-tt, nekk i tt-ixedmen akked gma-tneɣ Fatḥ Qasi, c'est une musique nexdem-itt akkenni, ma tebɣam ad tt-id-sɛeddim, wigad ad s-slen. Acu ad d-iniɣ i wigi i d-yettwalin akka BRTV, akka lawan-agi, ad s-iniɣ nessaram ahat neɛreḍ ad d-nawi ayen umi nezmer, ayen nessen i tmeslayt-agi-nneɣ n teqbaylit, axaṭer d ayagi i ɣ-iceɣben, nettaru s teqbaylit i teqbaylit. Ad ɣ-ssulfen ma yella wanida necceḍ neɣ ayen nettu. Amdan, ala win ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara, nettawi-d ayen umi nessen, nettkemmil deg ubrid-agi, i wakken tameslayt-agi-nneɣ ad tidir. Ssarameɣ s kra n win iḥemmlen taqbaylit, ama d tamedyazt, ama d isura, ama d ccna, ad yexdem ayen zeddigen, axaṭer tameslayt-agi-nneɣ zeddiget, ilaq ad s-nefk udem icebḥen, i wakken lɣaci ad ɣ-issinen timura tiberraniyin, am akken daɣen yal wa ad yexdem ayen umi yessen, yeɛni di le domaine-ines, ma txedmeḍ, ma tessneḍ ssinima, xdem kan di ssinima, ur ttruḥ ara anda nniḍen, neɣ ma ur tessineḍ ara ad tlemdeḍ ar wiyaḍ, axaṭer nit, ma yili iṭuqqet aṭas usexleḍ-agi, yal wa ad yexdem ayen ur yessin ara, igi mačči d ayen yelhan i yidles-nneɣ, d ayen n diri i d-yettawi. Yiwen ad yexdem ayen yessen, ayen umi yezmer, imi taqbaylit-agi teḥwaǧ akk arraw-is, anida ma llan, yal wa s tmussni-s, yal wa s tektiwin, akken as-qqaren tamurt teḥwaǧ arraw-is, nekkni daɣen neḥwaǧ tamurt-nneɣ, yiwet tmurt i nesɛa. Tanemmirt, Ɛli, kina tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic i txeddmeḍ, imi tadwilt n wass-agi newwi-tt-id ɣef wammud-agi n yisefra i d-yeffɣen deg wagguren-agi iɛeddan. Tzemrem ad tafem ihi ɣer tuzrigin Ɛeccab di tmurt n Lezzayer, i wakken ad teɣrem, ad twalim neɣ ad teɣrem isefra yellan daxel. Ma ur tefhimem ara mliḥ tira s tmaziɣt, teshel maḍi maḍi. Yiwen kan ad yerẓ aqerruy-is, yella usuqqel neɣ la traduction s tutlayt tafransist, akken daɣen le CD-agi nessaram ahat ad d-yeffeɣ. Yella yiwen akka tura yettili daɣen, yettili-d uheggi-ines, atan ad d-yettewwa akken qqaren di le mixage, akked Lwennas Xelwi d waṭas nniḍen ahat deg wid txedmeḍ. Melmi ahat ad d-yeffeɣ akka aseggas, sin, kra n wagguren? Yezmer lḥal akka aseggas, ilaq ad uɣaleɣ ɣer Lezzayer, neɣ ad waliɣ ma zemreɣ ad t-id-ssufɣeɣ di tmurt n Marikan. Yettusemma d yiwen ccɣel bdiɣ, ad waliɣ ma yella wayen ara beddleɣ deg-s, wayen ara xedmeɣ. Yettusemma ad ǧǧeɣ, zemreɣ ad k-iniɣ sya ar aseggas i d-iteddun, ar anebdu i d-iteddun, ahat ad d-yeffeɣ. Di lehna, asmi ad d-yeffeɣ, ma nedder, ad nemmeslay fell-as. Tanemmirt, Farid a gma. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s usefru fayeg i d-nemmeslay ɣef Yennayer, yes ad nsali tagnit, ad s-d-nsel, sin ɣur-s le générique n tedwilt-agi. Ad d-yili la musique ad d-yeddun yid-s, imi Ɛli Ɛekkac daɣen d win i yettarun akka la musique neɣ yetturar ciṭuḥ la musique, mebla ccek lxedma akked wiyaḍ akken i t-id-yenna akked Fatḥ Qasi d wiyaḍ. D aẓawan i umi ad teslem ad d-yilin di le générique n tedwilt-agi. U ad tesmektiḍ, nettsellim fell-as aṭas, aṭas. Yettidir di Kanada Racid At Ɛli Uqasi neɣ Racid Bagnan, di le générique n tedwilt-ines zik akka, akkin i l'Atlantique, yessexdem ula netta lmusiqa-agi. Racid, s lferḥ d ameqqran, ad s-iniɣ azul i gma-tneɣ Racid i yellan tura akkagi di tmurt, imi yessexdem le générique, la musique-agi i d-nniɣ xedmeɣ-tt nekkini, sin akin les arrangements d gma-tneɣ Fatḥ Qasi, aql-i s lferḥ d ameqqran imi tt-id-tesɛeddim i tedwilt-agi. Tanemmirt-ik, Ɛli, tanemmirt i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ, i ɣ-d-yettwalin di yal tama, ama dagi di l'Europe, neɣ di Tmazɣa, di Tferka, deg umaḍal s umata, ladɣa kunwi i d-iteddun yid-neɣ akkin i l'Atlantique, ama di Kanada, neɣ di New York, di Marikan, di New Jersey, neɣ deg wanda nniḍen. Nettsellim akk fell-awen, ttḥadaret akk iman-nwen, tameddit-nwen d tameggazt, la akk d usefru-agi, la akk daɣen d uẓawan-agi. Ad d-mlaleɣ yid-wen i tegnatin nniḍen, ar tufat. Ass-a d ixef useggas, ɛeslama s Yennayer. Taqbaylit ad temlil d tarwa-s, ad d-niwel seksu s ubiṣar. Ass-a d ixef useggas, Ɛeslama s Nnayer, ssarmeɣ ad yelhu useggas, tamaziɣt s tidet ad tt-nɣer. A wi yufan Nnayer kul ass, akken ad d-nemmekti aẓar. A wi yufan Nnayer iḍ d wass, akken idles ad s-d-yuɣal leqrar. A wi yufan Nnayer d asalas, akken ad d-ikkes Tamazɣa si ṣṣerṣar. Ttxil-k a ɛemmi Yennayer, ur xeddem tinna n temɣart. Nekkni i nebɣa d liser, kkes-d tagmat si tzeggart. Ma ulac, yewwi-yaɣ uxeṣṣar, a ɣ-d-ṣiḥ yir tasɣart. Ad k-nezlu ayaziḍ d asfel, ɣef tegmat yeččan ifelfel. I tseksut ad nezza s qfel, ad iqqim seksu am udfel. Tadukli s axxam ad d-neffel, ad d-ssaki wi llan d lɣafel.